So close, so close! Stay cool! Whoa! Nice catch! You've got it! You got it! Whew! That was a tough fight! Yeah! Whew! That was a tough fight! Steady now! It's the final stretch! Whoa! Nice catch! Brace yourself! This is gonna hurt! Huh? Oh, wait. Yeah! You nearly got him! Wow! Paimon's stomach is rumbling already! Steady now! It's the final stretch! Whoa! Nice catch! So close, so close! What is it? What is it? Is it another Paimon? Steady now! Whoa!
You've got it! You got it! What is it? What is it? Is it another Paimon? Yeah, you nearly got him! Whoa, nice catch! So close, so close! Stay cool! You made that look easy! Yeah, you nearly got him! What is it? What is it? Is it another Paimon?
Yeah. Huh. Yeah. Huh. Za. Huh. Yeah. No time to lose. Teamwork is dreamwork! Now I just... I could get used to this. Yeah! No time to lose. Now I just need to get my hands on the rest. Light it up! Going in! You're toast! Shouldn't let your guard down. Za! Yeah, bring it on. Even better than I imagined. It's my lucky day.
Here. Worthless. Boring and worthless. No time to lose. Yeah. Let's light it up! Everybody stick... Out of the frying pan, into the... Boring. Now I just need to get my hands on the rest. No time to lose. Brace yourself. This is gonna hurt. Nice and spicy. Hey, yeah! Out of the frying pan, it's... Now I just need to get my hands on the rest. Nope. Yeah. Lament! If it's useful, I'll take it.
I'm going in! Boba, get them! Useless. Everybody stand back! Let's light it up! Here. Shouldn't let your guard down. No time to lose. Not bad. Not bad at all. Victory is almost out! What is it? What is it? Is it another Paimon? Steady now! Whew, that was a tough fight! Yeah, you nearly got him! Wow, Paimon's stomach is rumbling already! Steady now! Whew, that was a tough fight! Yeah.
There's quality here. There's quality here. Evil conquering, worthless. Here! Useless! Worthless! Here! Let's light it up! Teamwork is... Out of the frying pan, into the fire. You're toast. Here!
If it's useful, I'll take it. Follow my lead. Should I say, it's nice to meet you? This is the first time we've met in real life. Before, we've only met in dreams, consciousness, or when I was in someone else's body.
Thank you so much for coming to rescue me, but I also need to apologize. During this time, I did some self-reflection. My sense of inferiority and yielding to the academia led to all of this, and created so much trouble for you all. Exactly! We're here because you're a good Archon and one of our friends! Thanks, you too. Amazing. So this is how it feels to walk out of that cage with my own body. It's like I just had an endlessly long dream. I can't even tell if I just woke up or was only now born into this world. My concept of self has become so clear. But now doesn't seem to be the time to indulge in this feeling. This is really embarrassing. You all just rescued an Archon, and now she needs your help to save her country, and even the entire world. It's okay. With you here, Paimon's sure that everything will work out. There's one more thing. What is it? For all the things the academia did to me, and for all the folly it committed in the name of wisdom, as their Archon, I will make them pay. Wow! That's the spirit! You're finally standing up for yourself and not letting people walk all over you! I understand now. To be a better Archon, I first need to better myself. If you haven't even figured out how to be a caterpillar, how can you be a butterfly? Yes, true. That reminds me. I wonder how far along the academia is with their god creation plan. We need to hurry and prevent the birth of that false god. I need to make some preparations. Since I'm now free, I can establish a direct link to the Akasha and control it. First things first, I need to remove the restrictions that the doctor put on me in the Akasha. After that, I'll make some adjustments and revoke the sage's permissions. The Akasha will then be like how it originally was, only operable by the Archon. After all, the academia betrayed Greater Lord Rukkhadevata's trust. This might take some time. In the meantime, you should also work on your own preparations. If we don't stop the god creation plan in time, we'll be in for a tough fight. You might as well prepare for a fight. When we're done, we can take a walk around. After all, we missed out on a lot of stuff when we were locked up. If the Tenryou Commission won't assist in dealing with the thunderstorm, the consequences could be catastrophic. It's not that we're unwilling to do our part. We just don't have any spare hands right now. I hope you can understand. Exactly. So let's keep the discussion going and see if we can find a solution. Hey, โอ้ Toma! โหดูคุณสองด้วยสมาธิสั้นเกิน We were just talking about what an impact you've made in เฮ้ย music. มาอย่างก็แซวเลยเหรอ ดู
ฟังแล้วสมาธิสั้นเลย พอได้ยินเสียงพอจะไม่ทัน โอ้โห Greetings. Thank you both again for ถึงบ้านไวอะถึงบ้านแล้วเร็วเกิน ไอ้ออกจากบ้านไปก็ประมาณ I'm Master Kamaji, sir. 5:30ถึงนู้นก็6:00โดยประมาณ ถึงพอดีเลยแล้วก็เอากระเป๋าลงแล้วก็กลับเลยคือไม่ได้อยู่แบบเป็นพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นแล้วแบบส่งกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็กลับเลย เข้าใจเพราะรถมันจะติดด้วยแหละประเด็นอะ รถติดด้วยแล้วก็เหมือนแบบเราไปส่งเขาบ่อยแล้วว่าให้เขาไปแบบเข้าไปในร้านนั่งดีกว่าอะไรเงี้ย And carrying out any duties. ผมเพิ่งรู้ว่าพี่สาวกับแฟนพี่สาวถือบัตรของอเมริกันเอ็กเพรสอะ Spend some time in solitude เนี่ and ยบัตรนั้น self-reflection. Since มี she's เงื่อนไข the การออกอยู่ agent พี่ว่า receiving และมี visitors ค่าธรรมเนียมทุก she ใบ needs to tell us what to do. ก็ปีละ We all 2 ล้าน understand if the Shogun needs some quiet time to gather her thoughts. บัตรแท้ ปีละ2 ล้าน Problem is, in the meantime, แบบพวกนี้มีบ the ริการ list เล้า of อยู่แล้ว one at sea has been getting wilder. ใช่แล้ว อยากนั่งเล้าเหมือนกันนะเชื่อจะต้องหาให้ได้ว่ะอยากลองกัน อยากรู้เป็นไงฮะ มันดีกว่าการไปเดินแลกของอีกผมจะบอกให้ ไม่ประเด็นคือในใช่ดีกว่าเยอะเลย ประเด็นคือในดอนเมืองอ่ะมันก็มีอยู่ที่พี่ดูอ่ะมีคอร์ลกับมีสองอันอยู่ข้างกันเลยพี่เพิ่งเดินผ่านอยู่เขาก่อนที่ไปบินมา เอาเหรอเอาไปต่อไม่ได้ นั่นในประเทศแต่ระหว่างประเทศไม่รู้อ่ะคิดว่าดอนเมืองมีนะมีเรานะมีดิ มีเรามันมีแต่มันจะมีแบบมีมากมีน้อยมีกี่ค่ายแล้วแบบเราจะเข้าค่ายไหนได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างของไทยก็หลักๆของไทยก็เข้าได้แค่เราที่สุวรรณภูมิเป็นของไทยไอ้มิราเคิลอะไรเงี้ย แต่โอกาสที่เราบินน่าจะอยู่ที่ดอนเมืองเป็นหลักดูแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนไกล เดี๋ยวเราจดไว้เราต้องบินสุวรรณภูมิเป็นหลักเราไม่ดอนเมืองเป็นหลักดิเฮ้ย มันไม่ได้ไงหมายถึงว่าถ้าคุณจะไปดอนเมืองใช่ไหมคุณต้องหาทริปที่ไปไกลหน่อยนึกออกปะอย่างไต้หวันก็บินดอนเมืองเหรอ ไต้หวันบินดอนเมืองไต้หวันมันไกล ว้าไม่ได้เลย เหม็นเกินอยากได้ราคาถูกเอาดอนเมืองอีกเรื่องเยอะ ไม่อยากบินสุวรรณภูมิ นะแคนเซิลตั๋วได้ไหม So before Rush starts ไปหาอะไรบอกว่าเอาตั๋วแพงต้องได้บินสุวรรณภูมิทำเพื่ออะไรวะ นี่ไงเดี๋ยวยังไม่ทริปนี้ไม่เกิดไงไปสุวรรณภูมิเลยทริปที่ไปหลายคน ถ้าจัดได้ มันมีปะล่ะนี่ก็ไป นี่คือความกวนตีนล้วน อะไรนะ ๆความกวนตีนล้วน มันไม่เหมือนกันแม่เราไม่ยอมบินถูกเราจะ ๆนี่มึงจ่ายให้ยัง เสียตังค์เพื่อไปนั่งฟรีฮะ จ่ายให้ยัง ยังเพราะว่าค่าบัตรทำมาแพงกว่าค่าเครื่องที่บินอีก ไอ้เหี้ยค่าเราไปนั่งจริงๆอะหลักพันก่อนมึงจะได้นั่งฟรีอะมึงใช้บัตรเงินนี่เท่าไหร่ถามก่อนจ่ายตังค์เข้าแล้วมึงคิดไปที่มาแล้ว เอ้ยมันแพงเกิน จ่ายตังค์เข้าแล้วหลักพันบอกแพงไอ้เหี้ยใช้บัตรเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นั่งฟรีบอกถูกตะกะอะไรวะ มันไม่เหมือนกันน้องความคูลมันไม่เหมือนกัน เหี้ยอยากเข้าฟรีเอง จ่ายตังค์ก่อนแล้วมั้งตังค์เกลี้ยงเลยพี่สาวนี่พรุ่งนี้นี่วิ่งกี่โมงนะพี่3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่โอเคไหมน่ะ ออกให้เร็วดิถึงไป โอ้แล้วแต่วันพรุ่งนี้เลยเราจะปั่นของให้เสร็จวันนี้แหละ คิดว่า ขอออกสักแบบทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมแบบ สันจะทำให้ได้แล้วกันฉันบอกแค่นี้แหละ ไม่เป็นไรมันไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ถ้าได้ก็แล้วไปสวนลุมได้ไหม ไกลนะสวนลุมอ่ะ โอ้โหจากตรงหอไปอ่ะไอ้จากตรงออฟฟิศไปอ่ะซ้ายขวาระยะเท่ากันเลยเนาะ ไม่จะไปวิ่งสวนลุมเลยเหรอ สวนลุมมีวันพีซไปดูของเล่นในสวนลุมหน่อยเขาทำอะไรกันอยากรู้ อุ้ยมันเปิดเหรอเวลานั้นน่ะ เปิดสวนลุมเปิด I'll come with you, Master. สวนลุมเปิดดึกอยู่ แป๊บนึงจ้ะจ่ายตังค์ก่อนจ้ะ น่าจะปิด3 ทุ่มมั้งสวนลุม Take care then. Come back soon. อย่าจ่ายตังค์ให้แม่ก่อนแป๊บนึง ได้ก็เบื่อแบบไปฝั่งนู้นแล้วคิดยังไม่ออกก็หากินไม่ฝั่งนู้นเลยแล้วใครอยาก อ๋อไอวันพีชผมเพิ่งเห็นไอ้นี่อยู่ ไปดูประวานยักษ์ไม่มีอะไร ติด บ้าง การ์ตูนเกินน้อง เอ้ยไม่ดูวันพีชจริงดูไม่ถึงไหนเลยไม่อินกับวันพีชขนาดนั้นแค่อยากไปเห็นเฉยๆว่าเขาทำอะไรกันในสวน ผมไม่ได้ดูเลย แต่ผมรู้แค่ว่าพลอยชมพูเล่นเป็นนามิมันเป็นวันพีชไอเนี่ยวันพีชตลกหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อันนั้นเขาคาร์โลดี้เตรียมภาค 2เข้ามันวันพีชอะไรไม่รู้ที่อะไรเอาพลอยชมพูไปเล่นเอามันมีไลฟ์แอคชั่นด้วยนะในฟิกอะ
I owe you one. ไอเน็ตฟลิกก็พอเข้าใจได้แต่There's only one พาร์ทสองกำลังมานะ มันก็เลยโปรโมทตอนเนี้ยไอ้ที่มันอยู่ดีมันมา มันไม่อยู่ดีมันอยากมา มันก็มานะเว้ย เหมือนมันจะเตรียมโปรโมทเน็ตฟลิกมั้ง นั่นมันโปรโมทของ Netflix ใช่ไหม ใช่ใช่เหมือนจะใช่นะ พอ15 นาที บอสเหลือทำอะไรบ้าง เอาจริงๆพี่ก็นั่งเตรียมงานอยู่ก่อนจะมาเริ่มเล่นแหละกูเล่นเมื่อไหร่อีกไม่ถึงชั่วโมง ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะ นั่งเคลียร์งาน ผมจะขัดงานให้มันดูดีซะหน่อยแบบขัดให้มันแบบเนียบๆนิดนึงเหมือนแบบว่า มันยังไม่เนียบเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวส่งมาพี่ฟิล์มแล้วเดี๋ยววางอินเทอร์เฟซจริงๆคงไม่หรอกตรงนี้ก็คงไปวางแหละ ขอทุ่มครึ่งนะ ทำอะไรที่ พ มัน รุ่ง แบบ นี้พรุ่งนี้ก็จะเข้ากี่โมงอ่ะจริงๆใจก็อยากให้เข้าเร็วกว่าจังนิดนึงแบบ9:30อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ ก็ดูว่าจะตื่นไหวไหมโอ้โหมันเหนื่อยทุกวันอ่ะมันก็เลยตื่นยากกูว่าตื่นยากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพี่มันก็เลยเหนื่อยเป็นธรรมดา เข้าใจมันขึ้นอยู่ว่าน้องจะตื่นหรือเปล่า ตั้งใจจะ ตื่น หรือ มัน เป ตื่น ล่าเว้ย ผมตื่นเช้าทุกวันนะเว้ย อัลล่ะ ใช่ แต่ว่าเรื่องแบบ ตอนที่เราเดินทางอะไรเงี้ยแบบแค่เราขี้เราอะไรก็สักพักละอะไรประมาณเนี้ยแบบ เห็นเวลาอยู่ซ่วมเหรอ เออ นั่งซ่วมนานเกิน นี่เป็นแบบโอ้โหลืมตาปุ๊บไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียแต่ช่วงแม่งไอ้นี่แม่งมันน่าเบื่อจริงไม่รู้มันจะเดือดถึงเมื่อไหร่ไอ้เดือดเราเข้าใจได้เราโอเคแต่แบบบางทีแบบเราไม่ต้องการให้เขาเห็นใจเราหรอกบางทีเราต้องการให้เขาเข้าใจมากกว่าแต่เขาก็น่าจะเข้าใจนะ แบบบางทีแบบสินน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเขาถ้าเป็นธรรมเนียมไทยก็ควรมีหน่อยหรือกำลังใจอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีไง ถึง ก็ไม่รู้เขา culture ก็ไม่รู้เขา culture ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราที่เหมือนแบบเคยโดนอะไรแบบนี้มาแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเขาก็คงมีแหละมั้งผมว่าแต่แบบตอนนี้มันยังไม่สะดวกเลยปะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแต่พี่ต้นเขาก็ culture ฝรั่ง ไม่อยากพูดเลยแต่ก็ขอแทงหวยได้ไหมผมชอบแทงหวยผมว่าขอแค่ให้มันกลับมามีเวิร์กฟรอมโฮมก็พอที่เหลืออย่าไปคาดหวังอะไรเลยไม่มีหรอกให้ผมคาดเดานะ เต็มที่ก็ทวงเวิร์กพอผมคืนมาไถ่เขาเรียกว่าไถ่เธอคืนมานะอย่างเงี้ยไถ่เธอคืนมาตื่นมาเกือบเที่ยงเลยเหรอวันนี้ตื่นมาวันนี้ก็10 โมง 11 โมงโดยประมาณไปซื้อของมาทำสุกี้กินก็ก่อนพี่จะกลับมาประมาณบ่ายหน่อยๆก็ กินสุกี้แล้วก็เก็บของแล้วก็นั่นน่ะ5 โมงอาบน้ำออกเลยวันนี้รวดเร็วมากแบบแป๊บเดียวเองตื่นลงมารู้สึกว่าตื่นลงมากินข้าวไปส่งพี่เนี่ยแล้วก็มานั่งอยู่นี่กับพี่เลยไวมากไวแบบไวมากๆเอาจริงๆไววันมันเดินการตื่นเช้าเวลามันนานขึ้นจริงนะแต่ถ้าตื่นเช้ามาเสร็จแล้วทำแบบที่พี่กำลังทำไม่ได้ช่วยอะไรเลยกูไปงีบตอนเที่ยงเย็ดเข้บอลอะไรนะผมไปงีบตอนเที่ยงมาแล้วก็ตื่นมาอีกทีบ่าย 3ไม่ต่างกันไอ้ตื่นเช้าครับตื่นก่อนตื่นเช้ามาไม่ได้ดีไอ้แค่นอนสคิปเวลาตื่นมาหิวข้าวสั่งข้าวเสร็จไอ้เหี้ยกินข้าวเสร็จสะพานง่วงนอนดีกว่านอนเสร็จไอ้เหี้ยตั้งนาฬิกาปลุกสักบ่าย 2แล้วกันมายังง่วงอยู่นอนมาบ่าย 3นั่งเอาคือวันนี้ก็นอกจากวิ่งก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ห้องทั้งวันใช่ไม่ไปไหนแล้วพอก่อนเมื่อวานก็ใช้ตังค์จริงออกข้างนอกมันใช้ตังค์นะพี่ชายไม่เป็นไรมีตังค์รวยเฉยโอ้รวยเกินมึงไปรวยคนเดียวเลยนะพี่นะเดี๋ยวเลี้ยงไปไม่ต้องเดี๋ยวเลี้ยงไปกินข้าวเพื่อนหน่อยใช้เพื่อตังค์ซื้อผมไม่ได้หรอกช่วงนี้เพราะผมอยากได้เตียงเดี๋ยวบูดอีกแค่ตังค์ใช้ไปจีเรื่องประกันนะผมมาบอกพี่ชาวไปละจริงๆมันจ่ายจริงๆมันต้องเริ่มแผนเนี้ยปีหน้ามากกว่าเพราะถ้าเอาเงินไปจ่ายประกันจะเอาเงินไหนไปโชว์สเตทเมนต์อ่ะมันตลกไงบางทีถ้าไม่จ่ายก็ดอกเดินปะถ้าไม่ดอกเดินแหละแต่ว่าแน่ๆอาจจะต้องทีเดียวปีหน้าปล่อยมันเดินไปก่อนแหละกบต้นไปมันก็เท่านั้น
เห็นเขาว่าจมน้ำเดี๋ยวเอาใหม่ถ้าพร้อมก็บอกนะบอลได้หมดหรือว่าเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้มั้ง ไม่ถึงอะไรหรอก ดัน อ๋อผมเล่นอยู่ เดี๋ยวจะรีบเคลียร์จะไปดูลีออนเอสเคนเนดี นายมา ใช่ ไวเลซินยังไม่รีเลย107 เดี๋ยวเรียกเรากลับมาให้มันรีแล้วก็ได้ แต่เราอยากดูเมื่อวานเราอยากดูเราหลับก่อนไอ้เหี้ยเหนื่อยจัด เดี๋ยวนี้เหนื่อยเกิน ไอ้เหี้ยผมนั่งขับรถได้ไว้ตั้งแต่เช้าอะขับไปชะอำอะ ไว้ไปอีกอย่าลืมพาไปอีกนะ ขอค่าน้ำมันให้ด้วยเลยขับพาไปได้ นายกำลังพูดอยู่กับใคร น้ำมันช่วงนี้มันแพงเหลือเกิน ตังค์นี้นายกำลังพูดอยู่กับใครเหรอนายพูดผิดคนหรือเปล่า อีอันนี้คุยกับสุลต่านเนาะ มึงทางกลับบ้านผมยังไงผมก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันอยู่แล้วป่ะปกติถ้าผมไม่จ่ายค่าน้ำมัน แป๊บมีคำสุลต่านเนาะผมสามารถพาแม่ไปเที่ยวได้แล้ว เพราะว่าม่าไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมรอจองห้องนั้นได้ก่อน จะปิงฟิวเหรอ What a smooth ได้ talker. อยากพาเขาไปนอนสบายๆเย็นๆอะไรเงี้ย You came because you มัน needed เป็น my ห้อง help, สี่พอดีเดี๋ยว Still, แม่พี่จะตลกถ้าชวนแม่พี่มานอนด้วยเคลียร์บ้านอยู่ก็ใกล้ so tell me, what is the ดูฟัน matter? นี่ครับมาเลย We heard the Shogun decided to take a break, and since then the thunderstorm around Inazuma has gotten wilder. วันนี้เราไปกระป๋อเขาก็ผ่านชะอำอยู่ปะ ผ่าน เนอะ สปริงฟิลยังไงที่ชี้อยู่อ่ะ ใช่ถ้าบินฟิวมันมีสองที่มันมีที่มันติดกับเออ ทะเล ทะเลกับที่ไม่ติดผมมานอนที่ไม่ติดแล้วนอนที่ไม่ติดอะแม่ง ซึ่งไอ้ที่ ใหญ่ ไม่ติด กว่าเยอะ คือที่ที่เราผ่านไปซื้อกาแฟวันนั้นเว้ย Since Sai. then, the Shogun has been greatly troubled and her temperament has changed drastically. ผมไม่อยากได้รูปที่ร้านกาแฟนั้นมากเลย ตอนที่ผมเห็นใน Google Drive มันแบบภาพมันแตกแล้วอะมันเลยเอามาแต่งไม่ได้ อ๋อ แล้วมันเป็น JPEG ด้วยประเด็น Her น่ะ health was already on the decline. เอาภาพดิบ Then มา they เดี๋ยวส่ง dealt ให้ her that fateful ไม่มันดิบ strike. มันดิบพี่จะส่งมาไหนๆอะ It was a heavy คือ blow to ไอ้ her. ดิบอะมันก็เป็น It JPEG ไง also ประเด็น didn't น่ะ help that I forgot to bring Mm, her some JPEG. tricolor dango and Ừ. light novels when I มันเป็น went แอบ to เสียดาย มันเป็นรอไม่ไหวน้อง รอมันใหญ่ Without desserts and Oh, books to ปกติ console herself with, พอรอมันใหญ่เสร็จปุ๊บปัญหาต่อมาคือ simply lost it. การ์ดไม่พอ Ranting ซื้อ and ต้องซื้อการ์ด raving. ก่อนไป ถ้ากะจะเก็บรอทั้งคลิปเนี่ย โอ้ Hard โห to bear to see her that way. ซื้อการ์ดก่อนเลยไม่ที่อื่นละ44จะซื้อ เออ My God, would throw a temper tantrum over 4 เดือน 4เหรอ อืม ตอนนี้ช้อปปิ้งนี่พี่ขอเอาไปลงวันเดือนคู่นะ มันนับในโปรแคชแบ็กอะ อ๋อเหรอ ช่วงโมเดล มันยอด ซื้อถ้าไม่จำ Before เป็น you get too indignant, เป็นยอดเยี่ยมอย่างนี้ ของถ้ามันรอได้จะเก็บไปลงช่วงนั้น แสดงว่ามันเอาพฤติกรรมคนออกแล้วเห็นไหมมันเอาa lot of data ไปคำนวณเห็นไหม ถึงยอมไปลงบัตรใบเดียวอยู่ไงตอนนี้ไม่ลงใบอื่นเลย เจียปลูกปั้นใบนั้นให้ถึงอ๋อแล้ววงเงินไออเมริกันเอ็กเพของพี่ผมคือ unlimited นะเว้ย อี I don't know the details. She said she wanted to rest, and I have nothing pressing. ผมนี่ฮะ หมายถึงว่าถือคนละใบเหรอหรือว่าแบบใครถือ ของแมดนี่เป็นบัตรหลักพี่สาวเป็นบัตรเสริม บัตรหลักเป็น unlimited นี่วงเงินแปลว่ารายได้นี่สูงมากเลย ก็แล้วเราจะทำยังไงได้อย่างนั้นล่ะเราต้องบินไปต่างประเทศที่ทำอย่างนั้นได้มันต้องไปเป็นซีเนียร์ที่ต่างประเทศอ่ะมันเป็นได้แค่นั้นอ่ะเรียนต่อนี่ก็อยากเรียนซีเนียร์ก็ต้องอยากเป็นนี่เฮีย ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายเราอยากไปถึงจุดไหนถ้าถามพี่อะก็ถ้าอยากไปก็ไปก็ดีไม่ดีกับชีวิตตัวเอง เราต้องไปให้สุดดีกว่าพี่เถอะเอ้ย ไปดิพาฉันไปด้วย ไม่แน่นะอาจจะคือมันปั้นยากอ่ะคือเราเริ่มจากศูนย์เราไม่สามารถหาเงินได้เป็นล้านภายในอายุ30ได้เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะผมก็ไม่รู้ไอ้คนที่มันสามารถแบบปั้นมาเป็นพันล้านโดยอายุ30จากศูนย์หรือจากอะไรหรือเปล่าผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า CK เริ่มจากศูนย์หรือเปล่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบมีใครไม่เริ่มจากศูนย์ไปได้บ้าง เริ่มจากการเรียนเมืองไทยตัวเมืองไทยต้นทุนก็ไม่เท่าแล้วป่ะให้พูดแบบเอาอีซีรีส์เปรียบเทียบง่ายๆเลยไม่ต้องไปคิดลึกซึ้ง ไอ้นั่นน่ะเข้าใจ อันนั่นแหละต้นทุน อย่างที่บอกเราไปเทียบต้นทุนกับเขาไม่ได้หรอก
แต่มันไม่ใช่ปัญหาว่าตอนต้นทุนไม่ได้แล้วจะมาบอกมันเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่น่าจะใช้ความคิดที่ดี Don't be ridiculous. Lady Guji never gives her pass permit to another person, not even esteemed travelers like yourselves. Guji Ai is only authorized to hold that pass permit because of the trust that the almighty Shogun places in her, and her alone. Wait, this is authentic. ช่วงนี้แบบไอเดียกำลังมาเพจพี่สาแล้วแบบเขาก็อยากให้เราไอ้นี่เหมือนกันเราก็อยากรีบเหมือนกันเนี่ยแต่สายงานเราแม่งรีบไม่ได้ เราต้องลุ้นว่าให้ที่เก่าอ่ะเป็นเครดิตในเรื่องของการในเรื่องของการให้อัพเราไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มีทางเดียวก็คือไปสมัครตำแหน่งที่สูงกว่าแล้วก็สัมภาษณ์ให้ผ่านมันก็มีอยู่แค่นั้นเลยเอาจริงๆงานที่ทำอยู่อ่ะสตาร์ทอัพเชิงรอเลยนะแล้วไม่มีใครทำในไทยด้วยเป็นเรซูเม่ที่ดีนะถ้าเขียนดีๆเขียนให้เป็นพี่กล้าพูดผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะใส่อะไรลงไปไงนึกออกแบบโดยแบบถ้าเวลาเขาถามผมว่าผมทำอะไรอ่ะผมยังไม่รู้ผมทำอะไรเลยรู้จักการโม้ไหมมันโม้มันได้แหละแต่คือผมต้องเข้าใจจริงๆอ่ะแต่จริงๆคือเอาจริงผมก็เข้าใจได้แหละไอ้เหี้ยไม่น่ายากพี่มั่นใจว่าเรซูเม่ทุกคนที่เข้างานมีเรื่องโม้แน่นอนแต่ว่าอย่างน้อยมันไม่ได้โกหกอ่ะแต่มันโม้โอเวอร์เลยโอเวอร์เคลมอ่ะไปสมัครงานนาซาดีกว่าแต่จะเตรียมแคลคูลัสไปด้วยพี่แป๊บจะลงยังติดเรื่องอ่ะแป๊บนึงได้เดี๋ยวแล้วบอกผมนะครับผมเสร็จแล้วยังไงล่ะอยู่วันนี้เคลียร์ไวแยกไวก็ได้แต่ว่าพรุ่งนี้บาวฟิตไวหน่อยดิสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอยากออกไวอ่ะเต็มที่ไวสุดที่ไปได้ก็น่าจะ9 ครึ่งเดี๋ยวรีบไปก็ถ้ารีบไปมันรีบไปได้แหละแต่ผมไม่รู้ว่างานผมต้องส่งมอบให้ใครอะไรหรือเปล่าแบบอย่างคอนเซนต์อย่างเงี้ยที่พี่ฟิล์มบอกผมรู้สึกผิดอยู่ในนี้พี่กลับคิดว่าวันผมจะไม่พูดอะไรกับเรื่องนี้แล้วกันไปคุยกับวันจันทร์นะมีอะไรมีสายด่วนเข้ามาไม่มีใครมีไม่มีหรือพี่ฟิล์มบอกว่าอะไรไม่เป็นไรกลับไปก็ได้อย่างนั้นเหรอไม่มีจะคุยกันคุยวันจันทร์ไม่ผมไม่รู้ไม่รู้ซะแล้วIt's you two. It's been a while. The Shogun can't do much at the moment. กวาดตาดูเล่นๆรอเลยก็ได้ครับพี่หรือว่าพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรวะกวาดตาดูเล่นๆกวาดดูแบบสายสะโพกโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนแบบรอมันมีอะไรบ้างเผื่อเป็นแบบหลุดเข้ามาให้พี่ได้เชยชมเดี๋ยวเข้าไปสอนก่อนIt's not your first time. I don't see what there is to be so alarmed about. ถึงเวลาไปหย่อนเลยสุดไม่แล้ว Is the Shogun broken? Are you gonna get it fixed or? Don't worry. The Shogun's not broken. I've just temporarily disabled many of her functions. Currently, the Shogun is unable to handle any business and cannot appear as me. So the easiest solution was to announce that I am resting. As I said, ตอนเขาก่อนที่บอลสมัครวีซ่าบอลทำวีซ่าบอลต้องรีจิสเตอร์อะไรในเน็ตปะสมัครมีไอวีซ่านี่ของออสใช่ไหมใช่มันต้องกรอกอะไรสักอย่างกรอกเลขกรอกพาสปอร์ตกรอกอะไรเรื่องสักอย่างแล้วก็ไปจ่ายตังค์กรอกรอก่อนได้ไหมหรือว่ามันควรจะต้องแบบทำเราใกล้ๆหรือยังไงวะทำตอนใกล้ๆดีกว่าคืออยากรู้ว่ามันมีบ้างว่าจะได้มันมีอายุอยู่มั้งไม่ได้เตรียมไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเตรียมไม่ทันด้วยบางอย่างไม่รู้ไงโอ้ตอนนี้เตรียมก่อนเลยสเตทเมนต์ผมอะแล้วก็เรื่องจริงๆของพี่ที่เรื่องไปเขตเว้ยแต่วีซ่าท่องเที่ยวใช้ด้วยเหรอวะงงคือของผมนะตอนที่ทำอะคือไปเขตขอชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ
บอลมีเบอร์โทรเช็คเขาไหมล่ะเช็คข้อมูลมาก่อนเลยก็ดีนะว่างๆลองโทรไปถามแบบบอลจะทำวีซ่าท่องเที่ยวเหมือนกันไปรอบนี้หรือว่าไง ผมต้องวีซ่าท่องเที่ยว แล้วของแม่ ผมกับพี่ต้องทำวีซ่าท่องเที่ยว ส่วนของแม่เดี๋ยว พี่สาวผมกับพี่เขยผมเรียกว่าพี่เขยแหละจะไปถามเอเจนซี่ฝั่งนู้นว่าทำยังไงได้บ้างเอเจนซี่ที่เป็นแบบลอเยอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นลอเยอร์ที่เกี่ยวกับการทำวีซ่าอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเดี๋ยวเอามาบอกว่าต้องใช้อะไรบ้างแต่หลักๆแน่ๆของผมตอนนั้นอ่ะต้องไปที่เขต เฮียรอเยอะฝั่งอิมิแกนเงินดีนะว่าทำมาเล่นไป ก็เนี่ยผมบอกแล้วนะพี่จะแบบเผื่อพี่ไปเป็นพักพวกกับลอเยอร์ฝั่งนั้นยังได้เลยไอ้เฮียเงินก็ดี มีคนอยากโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายตั้งเยอะ เป็นเอเจนซี่คนไทยดีเลยตายหาเลยโหคุยกับคนไทยง่ายเลยทีนี้คอมมูนิเคทคล่องปื๊ด เชี่ยรอเยอะอิมิแกนนี่เพราะว่าตอนพี่ทำเฟิร์มอ่ะมีประสบการณ์เคยฝึกอยู่ของอาจารย์เดชเดี่ยวยมอ่ะตอนนั้นแกเป็นในรัฐสภาในความแกเฟิร์มแกทำเรื่องกับตัวพาต่างชาติไปต่อวีซ่าพาต่างชาติไปขอ work permit อะไรอย่างนี้อยู่แต่พี่ลืมหมดแล้วโอ้โหแต่ตอนเรียนจบอ่ะก่อนเรียนจบอ่ะก็เลยแบบเฮียมันน่าสนใจนะแต่งานเอกสารเยอะเหมือนกันเอกสารเป็นหนาเป็นปื้น โอ้โหเงินมันก็ดีตามแม่นั่นปะล่ะแบบเนี่ยเผลอๆแบบเนี่ยเผลอๆเนี่ยไปเป็นเอเจนซี่ฝั่งนั้นแบบติดต่อแบบ ผมเป็นคนไทยครับมีความสามารถภาษาอังกฤษมีความสามารถด้านเรื่องของกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายไทยไปว่าเราสามารถแบกคนไทยไปนั่นได้อีกเยอะเลยแล้วอย่างเงี้ยแบบมันก็ดูเป็นแบบต่อยอดได้แล้วมันก็ดูเหมือนประมาณว่าแบบนอกจากจะต่อยอดตัวเองได้ยังให้โอกาสหนึ่งได้ด้วยเลยน่าสนใจแล้วพี่ก็พาแม่พี่ไปเลย แม่เครียดเลยทีนี้ แม่เครียดอยู่ไทยให้หนักแล้วอยู่นู่นอีกไปกันใหญ่เลยเอาแม่ก็อย่างน้อยก็ดีอ่ะแม่พี่ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่นู่นก็ไม่เหมือนเดิมแล้วแม่พี่โลตันเอาไปทรมานแท้ๆร้านปิดไวหมอต้องนัดโหดีนะไม่ต้องคุยกับไม่ต้องคุยกับอะไรรัฐบาลโกวเมนต์เลยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วหนักเลยทีนี้แอบสงสารเลยน้องบอล173อีก7เท่าไหร่749เป็นชั่วโมงไม่เป็นไรเคลียร์เลยก็ได้ครับเจอเลยนะพร้อมไหมได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปดูลีออนเอสเคนเนดีแล้วได้น้องก็ได้ไปแบบไปนั่งรีแลกซ์พักแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันได้พรุ่งนี้พี่จะวิ่งกี่โลโอ้ชั่วโมงหนึ่งไม่เกิด5 โลมานี่แหละไม่เยอะหรอกแล้ววิ่งแบบเอาแบบไวๆไปด้วยกันอยากได้ซับ1ไหมล่ะซับ10 โลอ่ะจะไหวเปล่าซับ10 โลใครจะวิ่งได้เอาวิ่งชั่วโมงเดียวก็ซับ10 โลก็ถูกไงชั่วโมงนึงอยู่แล้วเอาง่ายๆพรุ่งนี้ออกให้ไวให้ได้แล้วไปในสวนลุมไม่ได้ได้วิ่งแน่ๆเว้ยแล้วก็ดูซิว่าจะวิ่งได้แค่ไหนก่อนสวนจะปิดไอ้เนี่ยเราไปสวนลุมเราของไว้ไหนวะไม่มีที่วางของไปทิ้งได้ที่ฟิตเนสพี่นึกออกอยู่ฟิตเนสเหรอฟิตเนสเฟิร์สเหรอเสร็จแล้วกลับมาอาบน้ำเลยด้วยถ้ารู้สึกว่าเหนียวแต่ผมอาจจะติดขี้เกียจอะแบบพอมันเหนียวกูปล่อยแม่งเหนียวเดี๋ยวกูกลับบ้านทีเดียวก็ได้ไม่ใช่ปัญหาผมจะเดินวนมาทำนี้โอเคผมจะทำอาวุธก็ได้ต้องบอกว่าไงนะไม่ก็ได้ thank you ไปลองดูแต่ว่าพรุ่งนี้อ่ะไม่ว่าจะแพลนไหนมันต้องดูเวลางานก่อนว่ามันสถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวโทรด่าพี่ดีมเลยพี่ดีมไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ผมจะไม่ออกดึกไงสัตว์ไม่มีใครเอาจริงๆนะเว้ยจะโกรธคุณนะบอลไม่มีใครว่าที่จะออกเร็วเว้ยแต่ว่าเราต้องคอมมิตเมนต์เลยว่าเราออกเร็วแล้วเราจะทำยังไงต่อจริงวันนี้พรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยหมายความว่ามีอังคารพุธพฤหัสในความเป็นจริงแล้วพรุ่งนี้คนออกไวเว้ยใช่เดี๋ยวมันก็เดือดวันท้ายๆอยู่ดีนั่นแหละมึงจะเดือดแต่วันแรกเพื่อใช่ไหมก็ใช่ท่าแล้วดีที่กูเมเดียในการลาวันจันทร์เอาเลยเหรออันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ดันอะไรเนี่ยอันนี้ดันไม่รู้เป็นดันอุปกรณ์ของเด็กแคชฮอกอะไปก่อน
จำไม่ได้ ใช้ จำไม่ได้เข้าแบบนี้ กั กัน น น้ำแข็งไม่รู้ดันอะไรจะซ้ำก็มั่วๆแบบนี้ เดี๋ยวมันจะเข้าไปนี่โอ้เข้า ตัวอะไรรู้ไหมพี่ก็ไม่รู้ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ใช้นาน ตัวไก่กาไม่มีหรอกตัวพื้นฐาน เหมือนจะใช้หินมั้งพวกนี้ ใช่ไม้ทำท่าหินกับน้ำแข็งตัวกระจอกไก่กามากบุ้มวิ30 วิลงจนหมดเลซินเลยฮะอันนี้44 รอบวุ้ยได้สีม่วงด้วยเต็มแถวเพราะว่าไม่มีของเลยเหมือนมันจะขาดอย่างอื่นด้วยนะเดี๋ยวอาจจะลงสัก3 รอบแล้วออกไปข้างนอกต่อมีการอื่นอีกโอ้ยมีคนหลับ แป๊บนึงนะจ๊ะเอาใหม่โง่จะลงเจมินายเชลไอต้องลงวินเกตไม่ลงผ่านเวทโค้ดครับ พรุ่งนี้ใส่แอนต้ามาน้องบอล ผมวิ่งด้วยอะไรก็ได้แวนผมก็วิ่งได้นี่กูเก่งละ เก่งเลยเจ็บขามึง เฮ้ยผมไม่ได้วิ่งหลักผมเชียร์อัพอย่างเดียว ไม่รู้ว่ามาดันหลังด้วย ผมมีหน้าที่เชียร์อัพอย่างเดียว เนี่ยวันนี้เพจ8เดินเป็นโลครึ่งวันนี้สำรวจไงลองเดินดูแต่ว่าอย่าสำรวจมันจะไม่สนุกมันจะทำให้เราเหนื่อยเพราะเรารู้ระยะทางไง ต้องดูก่อนไม่ดูไม่ได้อยากรู้ความอยากรู้ไม่ได้เราต้องเอาความอยากรู้พร้อมกับวิ่งเลยตอนนี้รู้แล้ว ไม่ทันแล้วพอมันรู้แล้วมันเพิ่งถึงนี่เองอ่ะนึกภาพออกปะมันถึงคำนวณในหัวได้ไงว่ากี่รอบไม่งั้นมันคำนวณแบบได้ไม่มันต้องวิ่งรอบแรกแล้วค่อยนับแต่มาถึงวิ่งเลยมันเดี๋ยวร่างมันพังก็เลยแบบรอบแรกเดินเขาให้ยืดก่อนยืดหรือเปล่ายืดยืดก่อน Let's go The Last Emperor แม่งหนังดีจริงนั่งดูเดี๋ยวไปดูถุง37เหรอฮะถุง37เหรอบิลลี่มันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะเป็นองค์จักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนก่อนที่แบบจะเริ่มกระบวนการที่แบบอะไรพวกอะไรอ่ะปฏิวัติที่มีไต้หวันมีฮ่องกงมีจีนช่วงนั้นอ่ะช่วงสงครามญี่ปุ่นเลยอันนี้คืออะไรเห็นคลิปสั้นใน Facebook แล้วก็ไปดูมันคือเรื่องอะไรแล้วก็ไปดูยาวนะเห็นชื่อมานานเลยเว้ยแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปจีนแต่ว่าจีนที่จะไปเจอที่นั่นอ่ะมันต้องไปปักกิ่งมันอยู่ปักกิ่งพระราชวังใช่พระราชวังอยู่ปักกิ่งซึ่งเราไม่ได้ไปปักกิ่งเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปอยู่แล้วผมลิสต์ไว้เลยยังไงเราต้องไปจีนทั้งประเทศอยู่แล้วอย่าไปกลัวน่าจะไปกับผมใช่ไหมเราชอบมากไปไหมไปกับผมไหมให้ได้ไปก่อนหาตังค์ให้ได้ไปก่อนถ้าหาตังค์แล้วมีตังค์ไปไหมหาตังค์ไปก็ไปเดี๋ยวพี่เอาน้องพี่ไปด้วยน้องพี่มันจะไปยูนิเวอร์แซลทำไมไม่แก้พัซเซิลนี้เองกับผมแก้ให้แล้วเร็วฮะเนี่ยมันทำไงอะเอามันทำไงไม่รู้เลยขอบคุณมากไม่มันต้องทุบแล้วมันก็จะหมุนให้มันหมุนหน้าตรงกันอ่ะอ๋อแป๊บนะขอพี่ดูก่อนว่าพี่ขาดอะไรบ้างพี่จำได้ว่าอันนี้มีแล้วครบโอเควันนั้นมันขาดอะไรวะตัวธาตุว่าน้ำบอกนี่นะมันมีของขาดอยู่เว้ยที่ไม่ใช่อาวุธอย่างเดียวพอมานั่งได้ดูอยู่หาไม่ออกเลยนี่ไงขาดได้5ไปตีท่าน้ำก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตีคนเดียวไม่ได้ ตีคนจะทรมานมากอย่าลืมมาเอาไว้นี่นะท่าน้ำเหรอตีเอาอะไรเดี๋ยวนี่เปิดอีกเหรอวัดมาหากันมาเปิดกล่องกันเร็วอย่าลืมแน่ถ้าไม่กลับไปแล้วแป๊บนึงลูกศรบอกใจดีเกินโอ้โหมันตายเกินกาดเลยเห็นของแล้วเกียดลงโหนด JS เห็นแล้วขี้เกียจเลยขี้เกียจขี้กดเลยโอ้เวทโค้ดมันจะมีหน่วยไหมใช้ anti gravity free ด้วยประเด็น
ผมยังไม่ได้อ่านไลน์เลยประเด็นน่ะ อะไรเรื่องอะไรครับ ผมยังไม่ได้อ่านไลน์ว่าต้องเขียนต้องเซ็นต้องสร้างใบส้นตีนอะไรใบ อ๋อ เนี่ย ไอ้วัสดุเหรอ แล้วต้องเซ็นอาทิตย์นี้ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยว่าต้อง เสร็จนี้ ทำ ก็ อะไร เปิด บ้าง ดูดิว่าต้องทำอะไรบ้าง แม่งเซ็ง ถ้าเป็นเรื่องได้เงินก็ไปเคลียร์ก่อนน้องสภาพคล่องมีปัญหาอีกไม่ใช่เหรอ แล้วคือก็ต้องไปนั่งโหลดแล้วจะดูได้ดูรีออนเอ็กเคเดดี้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ นี่ไง เดี๋ยวจบนี่ปุ๊บน้องก็มุกไปดูหนังได้เลย ซึมเศร้าเป็นซึมเศร้าเงินน่ะมีไหมแล้วพี่บิ๊กก็ไม่พูดถึงพัฒนาเลยนะ แต่ว่าทีมเขาก็นั่งทำ UI กันหนักกันอยู่นะทำไมพนักงานก็น่าจะเซ็งเหมือนกันแหละมั้งเฮีย An assassin from our ตอน homeland นี้ก็2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วดูดีต้องทำอะไรบ้าง trespasses upon the waters of เวลาอะไร เศร้าเลยกูเศร้า coveting พี่ดูจบแล้ว ยังเลือกไม่ถูกแล้วตัวไหนเลย ลีออน take on many forms. รีออนเอสเคเดดี้อุ้ยผมได้เปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง2 ตัวแล้วมีเกาะแล้วเนี่ยว้าว The power of water is its ability to take any shape. อุ้ยเก่งเว้ยแป๊บหนึ่งชนะแล้วนั่นน่ะโหไม่ต้องมีผมก็ได้แล้วมั้งนั่นน่ะ เวอร์เวอร์เวอร์ ถึงปะถึง เวอร์เกินแล้วไม่มีตัวฮิวด้วย เสี่ยวจะตาย Without solid ground, terrestrial creatures become simply helpless. อุ๊ยกลัวตายเลย ไม่จ่ายแล้วเดี๋ยวขึ้นมาก่อน ไม่รู้ว่าโลซีสองมันหาจริงแต่โลมันแข็งไม่เท่ากูแต่แข็งมาก Is its ability to take any shape. เดี๋ยวเสร็จนี่ไปนั่งดูรันนิ่งแมนอยู่ โหหลายเรื่องเกินน้อง รันนิ่งแมนไทยแลนด์หนังก็อยากดูมีหนังแนะนำไหม ฮะโบไอโบไงไอโบพี่ไง โบไหนวะ ไอโบโกคังพี่อะ โอ้ยมันหนังเข้าโรงเอาหนังที่ดูที่บ้านได้ดีเดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะไปถ่ายทำเกนชินเมื่อเช้าก็เล่นไป4 ชั่วโมงนะ Its horrors. ขยันขันแข็งเกิน กลางคืนนี่เล่นอีกเท่าไหร่วะเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวจบนี่ก็ชั่วโมงครึ่งพอดีพ่อกันเล่นได้แหละเล่นได้ทั้งวันอ่ะเล่นเป็น12 ชั่วโมงก็เล่นได้มันไม่มีอะไรหมดอ่ะมันเล่นเรื่อยๆแต่ว่า พอบอลไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้เล่นทำไมครับก่อนเล่นเยอะแล้ว ดูไม่มีดูไม่ค่อยมีอะไรถามมาเราเนี่ย นี่งานเงินก็สอบไปนั่งฟังไงเครื่องมันก็ปิดจะไม่ทันหรือไม่เห็นเหรอ ดูสักคูณ2เลยเอาสักกูเข้าใจเลย แต่สอบ ไม่ได้เราต้องดู 1.5 ฟังไม่รู้เรื่อง To take ฝึก any ไว้ เคยลอง 1.5 อยู่ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ฝึกไว้ฝึกเป็นคนสมาธิสั้นเลย โอ้มันสั้นเกิน เนี่ยอยากได้เอมอสเนี่ยอยากได้เอมอสให้กันยูเนี่ยกันยูไม่ได้เอมอสสักทีเนี่ย ไอ้หมออาวุธเหรอ เออ as long as rain falls and rivers flow. ถ้าหนูหมอ Water will exist. เอมอสของชายพี่อะจริงๆมันคือของกันยูนะเนี่ย ผมไปเจ้าชายมาแน่นี่ใส่อยู่เหรอ คือผมไม่เคยได้ธนู5 ดาวเลย หยิบ ผมได้แต่อะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อน เวอร์ป้อนผมจำได้อันนี้เหรอ ผมจำได้เลย สีฟ้าเนี่ยเหรอ ใช่แล้ว ผมจำได้ว่าไอ้เวอร์ป้อนเนี่ยนะ มันมีดาบที่เคยได้มา อีก24 ชั่วโมงรีโอเคไม่เป็นไรพอดีครับ No time to lose. แม่งเป็นดาบฟิสิคอลดาเมจซึ่งมันบ้ามากก็ไม่รู้ว่าใครใช้เนี่ย ไม่มีใครเล่นดาบเนี่ยอยาก โอ๊ย ควาฟาเนีย เดี๋ยวมีเปิดกาชาได้รอบหนึ่งน้องบอลรอแป๊บ จะเปิดเลยเหรอ แต่เป็นกาชา ดูก่อน ฟ้านะไม่ใช่กาชาม่วงนะม่วงยังไม่ได้ อ๋อเหรอ จริงๆ ผม มันก็ ก็ ได้ มี แหละ ผมมี15 เม็ด เฮ้ยอยากเปิดเหรอ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ รอ2 รอบมันไม่ออกหรอกของผมอะน่าจะ5 รอบมั้ง ตัวนี้บอลก็ไม่ได้อยากได้จะเปิดทำไมถูกปะ หืม ตัวนี้ก็ไม่ได้อยากได้ ตัวไหน ตัวตู้ม่วงอ่ะชื่อแล้วลืมชื่อ
อ๋อท่านฟินเหรอกับวอก้าเหรอมันกระจอกอ่ะมันไม่กระจอกหรอกมันไปไม่สุด นี่ไงบอลเนี่ยผมได้ แต่ว่า บอล ฟินแต่ว่าฟินเนี่ยอยากได้แต่ฟินเนี่ยมันต้องมีอินเนฟ้าแต่อินเนฟ้ามันไม่อยู่แล้วไงอีฟินนี่เก่งนะอีหอกตรงกะไอหอกไฟฟ้าตัวใหม่เนี่ยโคตรเก่งเลยแล้วก็ในตู้แบบตู้มอนสเตอร์มันต้องใช้อะไรอ่ะใช้สีฟ้าในการกดแม่งก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยใช้สีเลย บอลดูสิ่งนี้ ไหน ไปนะ กาชาเปิดกาชาเพิ่งตู้ฟ้า มาโก ตู้ฟ้ามหาสนุก ในนี้ไม่มีเบนเน็ตนะในนี้ไม่มีไอเวนตีนะ โอ้ยมันตู้ฟ้าไม่เป็นไรเปิดขอตัวอะไรมาก็ได้เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เรียบร้อยซาโตสเราไม่ได้เล่นไงประเด็นอ่ะ เอามาทำอะไรเนี่ย คำถามเดียวกันเลยพี่ This place is pretty dead. คำถามเดียวกันเลย ไม่เป็นไรงั้นเราก็กลับมาตู้ม่วงต่อเราใช้เพชรแค่นิดเดียวเองแล้วก็เปิดได้เลยนะ2 จะวอก้า ได้กับเอาไม่ได้กับไม่เอาอยากได้เป็นเน็ตอยากได้ทุกตัวของแถมไปตรงกลางไม่เห็นเหรอ จริงๆเป็นเน็ตมาก่อนดีกว่า ก็บอกแล้วอันนี้ของแถมอันนี้ของที่อยากได้อยู่ข้างไปเปิดเลยเปิดทองไม่ได้งงไงเนี่ยยังอาจจะยังนะ อย่าคาดหวังมันรู้เสียงหลิงวะ พวกนี้มันรู้ ไหนเป็นเน็ตวะจบแล้วได้เสียงหลิงมาบอล I wonder what the rest of the Harbingers are up to. Plotting and scheming on an ever grander scale, no doubt. ทุกตัวดีหมด เหรอเสียงหลิงเท่าไหร่ล่ะ C3 ยอดเยี่ยม duration เพิ่ม level เพิ่มแล้วก็สุดท้ายเลย fall by low off by โอ้ 15% จะเป็นเหมือนนั้นเลยเหรอว้าวอะไรนะ C6 อย่างโหดเลยไม่ C3 กับ C5 มันจะเหมือนกันทั้งหมดก็คือเหมือนแบบบวกสกิล E สกิล Q อย่างละ3เลเวลเหมือนกันหมด pretty dead. By which I mean there's nothing to kill. มาร์คดาวลิ้นเหรอเชี่ยคนโหลด10 ล้านคนโอเคอย่าลืมเคลียร์รายวันนะบอลรายวันทำหรือยัง เคลียร์แล้วเรียบร้อยมันอุตส่าห์วนกลับมาให้เก็บได้อีกรอบนะรอบนี้เราจะไม่พลาด อะไรนะไอเนี่ยรางวัลเนี้ยรอบนี้เราจะไม่พลาดสิ่งเนี้ยมันอุตส่าห์วนกลับมาให้อีกรอบนึงน่าจะมาทุกรอบหรือมาดูแล้วอ่ะทั้งปีอะพี่ว่าแต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวอะไรไงก็บอลมีที่เรื่องหลายตัวก็ยังดีกว่าหูเต่าเรียบร้อยแล้วกันยูก็ไม่น่ากดอัลเบโดอ่ะน่าโอเคอัลเบโดโอเคสุดแล้วในนี้มันก็มีตัวที่ต้องได้มาก็ดีกว่าถูกป่ะก็ฟรีๆตัวนึงเหมือนเปิดกาชามันก็เนี่ยธนูนี่อยากได้อยู่อย่างเดียวเลยLG 40 นี่ก็ของเป็นติ Energy Recharge ก็ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยเอ้ยเครียดสกายวาร์ดฮาร์ปดีสุดละตู้นี้ใช้อะไรอ่ะโอ้โหเม็ดลุงไอ้เหี้ยโอ้โหเม็ดลุงใครจะกดก็กดเลยตู้นี้ลาก่อนมาผมแชร์จอดูกาชาผมไหมมามีสีแต่ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรกดปุ๊บวาก้าออกนี่ฮาเลยนะเอาไม่โอ้ยเม็ดฟ้าไม่เกี่ยววาก้าไม่มีเปิดเม็ดฟ้าเหรออันนี้ว่าเปิดเม็ดด้วยใช่เห็นไหมมันมี15เม็ดอะแต่ว่าแบบอยากกดสัก10ก่อนไอ้เหี้ยได้สีมานี่
ไอ้เหี้ยมัน48แล้วนะเว้ยผมมันเยอะเกินอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบนึกออกปะ กูร้องไห้แท ในเนี้ย น ในพี่รู้ไหมว่าในเนี้ยผมขาดของเยอะมากเลยนะไอพี่ลองดูนี่ โมนาไม่ พี่ มี รู้ เหมื ปะ อนที่เขาเคยบอกอะ พี่รู้ปะมิซึกิก็ยังไม่มี โมนาไม่มี เดย่าก็ยังไม่มี ยังไม่เคยได้ครบเลย ผมสลายเวิร์ก่อนนะ อืมพูดถึงอาวุธเอ้า ผมบอกให้สลายเวิร์ก่อน ไม่เป็นไร SSD มันไวพูดถึงอาวุธ พูดถึงอาวุธ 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 อาวุธ ได้มาอันนี้ ได้อันนี้ อันเนี้ยไอ้เฮียเนี่ยโคตรแบบ ไม่มีคนใช้ทุกวันนี้ตีมา ไม่มีใครใช้ คือแบบ ของดีๆทั้งหมดในโลกไปเนี่ยไม่เคยออกเลยเว้ยผมเนี่ยเอมอสเนี่ยไม่ออกบุ๊กเกฟสโตนที่ให้คนอื่นใช้ได้ไม่ออก ออกชี้ ไอ้เหี้ยแบบสกายวาดแอลลาดก็ได้ที่เป็นแบบธนูก็ไม่ออกเลยอะไรที่ใช้ได้ไม่ออกเลย มี ออกแต่อะไรใช้ไม่ได้ 108 อย่าง แต่ท่านเล่นจะออกชี้ มันออกชี้ๆมาแบบซีแม่ง48ผมอัดตัวละครตัวหนึ่งไปเวล100ได้อ่ะ น่าสงสารขั้นสุด ไอ้เหี้ย It's the Shogun. มาเปิดกระชาดีกว่า เปิดเลยเปิดเลย 1 2 3 ไป Isn't the Shogun sick? This is quite sudden. ว้าวไม่ทองเศร้า I appear to have frightened the people. โอ้โหไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ในคาดหวังให้มันทองดีกว่า เศร้า Patrolling the streets is the Tenryou Commission's job. The Shogun has a lot of information to process and orders to โอ้โห carry. แล้ว She doesn't have time to deal with โอ้โห herself. แล้วคือตัวหน้าก็สีม่วงอีกตัวหนึ่ง Additionally, the Shogun has no need น้องชื่ออะไร เรียบร้อย วะลืมว่ะแต่เท่ There would be no โทรมา need to come Toma. here อันนี้เหลืออีก just 5 to เม็ด time or to relax. เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ ขอดูฮิสตอรี่แป๊บนึง Should we go away for a while and make a more low profile return later? เนี่ยตะกี้กดไปอีกก็ประมาณอีกเป็น5 หน้า มันไอตู้ฟ้าก็ใกล้แล้วเหมือนกัน ตู้ถ้าผมจำไม่ผิดอันเก่าก็เก็บมาเยอะอยู่ The ordinary ตอนนั้นบอลกดได้ฉี่พี่ยังอยู่ด้วยเลยมันเร็วงั้นเลยเหรอวะแป๊บเดียวเองเหรอ ไม่อันนั้นตู้ลุง seems like your style. ฉี่อ๋อเหรอ อันนั้นตู้ลุง อ๋อเหรอตอนได้ฉี่ได้ตู้ลุงเหรอวะเชี่ย ตู้ลุงถึงเสียใจไง หยาบจัด จริง Shiny and just as hypnotic. จบอย่างนี้จบจบอย่างนี้จบ Are you saying you don't have any more ไปพอเลิกไปก่อนนะพี่ไป Of course I don't. ดู There is no need for อันนี้ก่อน commerce in the plane of ได้ events. น้องบอลอย่าลืมองค์เกงวิ่งนะมึงเนี่ยมาด้วยนะ อ๋อมีอยู่แต่เตรียมไว้อยู่ เดี๋ยวเวลาใช่ป่ะโอเค What do โอ you เคโอเค mean? น้องบอล ลาก่อย ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ครับผมหรือว่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเรียกผมมาเดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบนึง ถ้าต้องช่วยเดี๋ยวเรียก แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวช่างมันพี่ก็นอน Fashion? อย่า ได้ แล้วก็ สี่อย่าง ซียาหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ จ้าเฮ้ยมีคนเล่นวูดวิ่งเวฟเหรอ นี่ใครเล่นอะไรเนี่ย วินอะไรวินวายวินอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมกำลัง ไป ส ละ ต็อกเกอ ไปละ ร์เดินตามอยู่สต็อกเกอร์วู้ว้าว เอเขาไปกินของหวานไป Stall selling. ฮะ เขาไปกินของหวานไหมเขาอยู่โลกในมานานเกินคนเนี้ย แค่นี้เหรอ อืม หวานเกินอ้วนเกิน What's the Shogun doing here? What am I supposed to do in this situation? I'm so nervous. Shogun, excuse me. It's all right. Relax. I'm just here to look around. I'm having a change of pace today. Could you tell me about the items you're selling? Of course. I've got all kinds of snacks here. Takoyaki, dango, and milk and so on. Huh? Milk? Sounds kind of like the odd one out. It might sound odd, but it is in fact my specialty. You see, many of the stores in town are already very well established. I couldn't compete with them no matter what I sell. So my idea was to create some new combinations to give customers a novel experience. For example, my latest concoction is this dango milk. When the dango are worked into a viscous form, they mix very nicely with the milk. The focus is not just the taste, but also the unique texture. Oh, dango with milk. I've never heard of it. What made you want to do this? I'm sorry, Shogun. I've got no bone to pick with eternity. I said relax.
There's no need to go treading on eggshells. Do you really think the eternity I pursue is something that can be shaken by dongo and milk? Huh. Why do I feel like she's different than I expected? Actually, it came to me by chance. A friend was catering once and made too many dango, so they gave some to me. But there were more than I had use for. My milk wasn't selling well at that time either, and both dango and milk have a short shelf life. So I thought I'd try mixing the two as I had nothing to lose. To my surprise, in the right proportion, it tasted superb. A chance combination. Interesting. May I try this drink? The almighty Shogun wants to try? Well, certainly. And you two should try it too. Nice. It's sweet. The sensation is not so different from eating a dessert. A unique beverage indeed. Yeah, it's definitely a drink, but it also feels like eating food. It's a little bit like porridge? But the resemblance is only superficial. Anyway, I like it. I'm very glad you approve. I imagine that an item as delicious as this dongo milk must sell exceptionally well, no? Well, I won't lie to you. Sales are very average. Huh? So it's selling slowly? Why is that? Because most people aren't willing to give it a try. They think it's an unusual combination, even though everyone who's tried it before rates it highly. I'm not saying the almighty Shogun has unusual tastes. Please, don't take it the wrong way. Ah, I see. Well, that can be fixed. I'll just have the Yashiro Commission order a few hundred cups and go door to door delivering them. No, almighty Shogun, that's too much. Is it? I just want them to try it. It would be a shame for them to miss out on dongo milk. Of course. I've heard that most humans like desserts, so it's not unusual that I should enjoy them too. Miko agrees with me on this. There's nothing like dessert for improving one's mood. Much more enjoyable than meditating alone all the time. By the way, Miko mentioned that she founded something called the Yai Publishing House to sell some sort of light novels. She's always bragging to me about it, but it's difficult for me to really imagine without seeing the place for myself. Can you take me there? Sure! Let's go and have a look! Shogun! Almighty Shogun! What brings you to the Yai Publishing House? Do you have instructions for us? No, not at all. Don't be so nervous. I'm just here to look around. Apologies. I still don't quite understand. Are you here to look into the management? Or publishing regulations? Or fire safety measures? She just wants to browse your books. The Almighty Shogun wishes to read light novels? Yes. Any recommendations? The Yai Publishing House's novels are mostly targeted at the general public, and the content is all kinds of strange. I'm not sure we have anything quite to the Almighty Shogun's taste. I'm just here to try something new. There's no fun in reading the same kind of thing over and over again. Relax. It's just words on a page, isn't it? What could I misunderstand, really? In principle, you're absolutely right. It's just... It'll be fine. If there's anything the Shogun doesn't understand, we'll explain it to her.
Well, okay then. Please proceed to the bookshelf over there. It has all the latest bestsellers. There are some winning entries from the This Novel is Amazing competition. I've just finished compiling them into a saleable form. Don't take them too seriously. It's all just a bit of fun. Okay, let's go then. Huh. How can this be? Did I underestimate the caliber of this material? I know every individual word in these books' titles, so why is it that they make no sense to me in these particular combinations? Take this one, for example. The good thing about being reincarnated as a hilichurl is that I only need to eat sunsetias to become stronger. It's so long. Is it true that hilichurls grow stronger from eating sunsetias? Well, surely it should be some sort of meat, at least. It's just a narrative device. Narrative device. So it's made up? What's the point of that? Without being grounded in reality, how can the story be believable? Also, I'm fairly certain that hilichurls can't write stories. So, does this author claim to be documenting hilichurl life from an outside perspective, perhaps? Paimon's starting to understand Kuroda's reservations right about now. How about we choose for you? We can pick out some novels that are easier to understand and give you the scoop. All right, then. I believe myself to be relatively well-read, but with stories like these, I don't even know where to start. I have high hopes, though. This seems like Miko's style, so I'm sure the stories are very entertaining. All right, leave it to us. We'll be back in a jiffy. This could be a pretty tough job. Let's see what we're up against. What a strange person. Why would someone want to be a novelist that badly? Someone like that could easily become the top martial arts pro in the world. You do have a point. And a character so determined to follow their ambition is likely to appeal to A, right? Paimon only skimmed through, but Paimon can tell this girl. Yeah! She has so much love to give. She deserves it! The plot is really gripping. But would A really understand this kind of mortal romance? With a premise like this, it's no wonder Kuroda was nervous about letting A look around. Paimon thinks it might be best not to bring this one up with A. We might get the author in trouble. Well, if someone turned into Paimon and did a bunch of stuff this Paimon would never do, Paimon would feel really uncomfortable.
That's all of them. Let's try to explain them to A. The looks on your faces tell me you found some good stories. Goodness. Are people in Liyue really so complex these days? Even though the protagonist refuses to acknowledge his innate talents, he has a rare dedication to justice. Where is he now? Does he have plans to visit Inazuma? If so, I will instruct one of the commissioners to bring him to me on his arrival. I would very much like to spar with him. He's a fictional character. He doesn't exist. What about the antagonist, though? Don't you have any thoughts about their part in the story? The antagonists? You mean all the people who behaved foolishly? What can I say? They're bad people, and they all got what they deserved. End of story. A doesn't seem interested in the supporting characters at all. So what do you think of Yae Publishing House's light novels, eh? Do you like the stories we picked? What I take from these stories is not so much the content itself, but what they represent in terms of the effects of time upon Inazuma. Back when I decided to isolate myself in the plain of Euthymia, there was no Yae Publishing House, and certainly no stories of this kind. In accordance with my wishes, the Shogun did her best to create an eternal nation. A nation that, in theory, should remain entirely unchanged over time. But the fact is that both the food and the stories have changed with time. I disagree with your point of view. That's what I would say if we were still in the plane of Euthymia. But the truth is right here in front of my eyes, and I can't deny it. And that's exactly why we brought you out, to take a look around and get some fresh ideas. Sure, it's not the same as you remember, but one way or another, people are loving life in the present. That's gotta be a good thing, right? Yes, you're right. I'm wary of any and all change, but I do not wish for my pursuit of eternity to stop human lives from changing for the better. Thank you for inviting me out. This trip has been quite eye-opening for me. This may be an everyday occurrence for you, but for me, this trip has been quite an occasion. I've seen a lot, and it's made me think a lot. I really can't praise it highly enough. I hope I will remember it for a long time to come.
idea. A's had a wonderful time, and a photo is the best way to remember it. Take a photo? Once again, I'm faced with a combination of words that makes absolutely no sense to me. It's okay. Come with us. We'll find a scenic spot and show you what we mean. The new book from Yarn Publishing House is out. Come take a look. The characters. No time to lose. So, what are we supposed to be doing? We're taking a photo of you. Just leave the hard work to us. All you need to do is stand over there and strike a pose. Basically, a photo makes a visual record of you at this very moment in time, so it makes a great souvenir. Okay, so what exactly is striking a pose? Ah, I see. So in other words, I need to do some sort of visually agreeable action in front of you, right? The more I think about it, the more embarrassing it seems. How should I pose? Help me out here. It should look good, but not too over the top. This isn't coming naturally to me at all. Okay, I'll try that. Okay, let's get started. Let's pick a good angle to record this moment from.
I wonder what the rest of the Harbingers are up to. Plotting and scheming on an ever grander scale, no doubt. Where I'm from, if we didn't keep moving, we'd freeze to death. It's a wrap! Take a look! Here's the photo we took of you. Wow. This is astonishing. Is it some kind of magic? It seems to be another copy of me. But she doesn't seem to be able to move or talk. I thought it would turn out poorly because I felt rather rigid, but it actually looks more natural than I imagined. The pose is exactly the same, and so is the scenery in the background. I can't imagine how it's achieved. That's what makes it so special! Hang on. I'm still struggling to understand this. I need you to explain it again. So, the one in this photo, are you sure it isn't me? If it's not me, then why does she look exactly like me? And if she is me, then who am I? Okay, that's way above Paimon's head. Over to you, Traveler. Hey, that's right! Do you think the Shogun counts as you? Of course I do. It was never my intention to place control of Inazuma into anybody else's hands. So then, who does that make you, here and now? Well, I'm still me. There is no doubt about that.
My existence? I think I understand. I am me. There is only one of me, but I can exist in many different forms. It's not important what form I exist in. The Shogun, for example, is one of my forms of existence. The question of whether or not she is me is not determined by any of her components. In that case, this picture is one of your forms of existence too. So even I, who seeks eternity, am constantly changing my form of existence. Then, how can I ask Inazuma and everyone who lives here to remain unchanging? Everything I have encountered on this journey with you has been from beyond my existing sphere of knowledge. You've seen a lot of my ignorant side today. Maybe you can't tell, but all this has challenged my understanding of things. Based on what I have seen today, I am forced to accept that Inazuma is a completely different place from the one I remember. But it would be incorrect to conclude from this that the Inazuma of today is no longer Inazuma. Both the Vision Hunt Decree and the statue of the Omnipresent God were conceived as a means of bringing about eternity. But if I were really getting closer to eternity, none of this ever would have happened. Perhaps I've been holding on to everything too tightly. Sounds to Paimon like Ace figured things out. And that means that we've done a really great job as her guides. Master Kamaji! Master Kamaji! Why is it getting so noisy down there? Oh, that sounded like Ippei. What could be the matter? Ippei? Is that someone from the Tenryou Commission? Yep, let's find out what's going on. I wonder what the rest of the Harbingers are up to. Plotting and scheming on an ever grander scale, no doubt.
What's the matter? Ah, it's you. Huh? The almighty Shogun. You must be looking for my master, Kujo Kamaji? I am very sorry, he's not here at the moment. But if it pleases you, I will gladly deliver a message on your behalf. It's okay. I'm not here to see him. We just heard you calling out, so we came to see what was going on. Yes. Master Kamaji still hasn't returned from the negotiations, and I'm starting to get worried. In fairness, he does have a habit of taking long walks and coming back late. It's perfectly possible that he just found somewhere he likes and lost track of time. But for some reason, today, I'm particularly nervous. Kujo Kamaji. A descendant of the Kujo clan, I presume. That's right. Apologies, since the head of the clan is in poor health at the moment, and Master Masahito is rarely home, Master Kamaji is currently serving as representative of the Kujo clan. I have heard that things are quite tumultuous with the Tenryou Commission at present. Does this have anything to do with Kujo Kamaji? Forgive us, almighty Shogun. The Kujo clan has failed in its duty. The Kujo clan's reputation is damaged, and its power over the Tenryou Commission is in decline. Plus you have yet to issue a verdict on the Commission's future. So, Master Kamaji decided to enter negotiations with the Takatsukasa clan with a view of having them take over. Surely they would be discussing something like that at their headquarters, right? Why are you looking for them here? Actually, they decided to hold this one elsewhere. I'm a little confused as to why, to be honest, but I didn't feel it was my place to question the higher-ups. The meeting place is in the mountains near the Grand Narukami Shrine. I believe the Takatsukasa clan have some kind of base there. Takatsukasa. Another familiar name. They have been faithfully serving the Kujo clan all these years? Yes, that's why Master Kamaji decided to discuss things with them. I understand they must have had a lot of ground to cover, but still, there's no way it should have gone on this long. I've searched all over the city. If he really hasn't returned yet, then... Yeah, I thought of that possibility too. But someone of my rank can't just go venturing into Takatsukasa clan territory like that. No need. I'm probably just overthinking things. Besides, if they're still at it, they'll only blame me for interrupting the negotiations. I'm only a lowly servant. But Master Kamaji and I grew up together. It'd be terrible if anything ever happened to him. I'm not as smart as Master, so I can't really share his burdens. But the last thing I'd want would be for him to come to harm when I could have done something about it. What do you think, Almighty Shogun? Let's go see what's happening. With me present, they are unlikely to blame you, even if we do happen to interrupt the negotiations. Besides, this has only come about because I failed to make a timely decision. This issue started with me, and I shall be the one to finish it. Thank you so much, Shogun. I'll keep looking around in the meantime, too. Let me mark out the location of the base for you.
I hope everything goes smoothly. You know, there are better ways to seek out our enemies than, well, standing here. Look at how well hidden this place is. I can't think of a reason anyone would want to build a structure like this deep in the mountains. I feel something that doesn't belong here. I sense danger. Huh? We should proceed with caution. The Kujo clan descendant may well be in trouble.
Illusion shattered. Who's next? Why are they roaming in here? This is a Tenryou Commission base. Something is not right. We must remove all those who stand in our way. Everybody stand back! My blade! Say no more! Shouldn't let your guard down. Eat this! You're the fairy. You're the fairy. Shine down. No time to lose. Now you shall perish. I'm going in! Let's get down to business. You're the fairy. Boba, get them! My blade! Evil conquering! Worthless! Boring! Let's get down to business. Amateur, brace yourself! This is gonna hurt! Nice and spicy! Everybody stand back. There is no escape. Inazuma shines eternal. Useless! Bring it on! Boba, get them! You're mine! You're the fairy! Tidal wave! One Nice and spicy! Let's light it up. Illusion shattered. Now, I had only just... There is under full sight. Tidal wave! I'm ready! Nice and spicy! Simmer, burn! This will do! One stroke. Disappear! Here! Worthless! Here! You win.
reduced to just standing around. How absurd. It's Kujo Kamaji! But Almighty Shogun! Shogun, what are you? Descendant of the Takatsukasa clan. Explain what is going on here. Oh, we're just discussing some minor issues that have cropped up in the Tenryo Commission recently. Really, it's nothing worth the almighty Shogun worrying about. And these minor issues warranted the secluded location and the hiring of Ronin and Kairagi to keep guard? Well, there's been a lot of turmoil lately. It was just out of security considerations, that's all. Silence. Descendant of the Kujo clan. Your turn. All right. I came here intending to negotiate, but it turned out all they were interested in was a written confession from the Kujo clan. A written confession? Yes. A statement acknowledging every crime committed by the Kujo clan since the inception of the Vision Hunt Decree, including all the recent misconduct. All factual statements, of course. Not a single one of them fabricated. I can't deny that. But it also emphasizes the Takatsukasa clan's achievements throughout the document, claiming they stood steadfast all along and fought back against the crisis. These are all falsehoods. Says who? Why, you two-faced? You're going back on everything you said. I'm just stating the facts. I'm sure the almighty Shogun can discern the truth. All the Takatsukasa clan is trying to do is make themselves look good, so they'll be first in line to replace the Kujo clan. Why else would you push a false narrative in the written confession that paints your clan in a good light, and try to make me sign it under duress? What are you talking about? You're not under duress, we're just negotiating here. You've completely changed your tune. I believe I now understand the situation. Don't listen to his nonsense. I'm sure you're well aware of the major failings of the Kujo clan. Surely you, of everyone, knows. Not a single word they say can be trusted. You are quite mistaken if you think your dispute is of any interest to me. Descendant of the Takatsukasa clan, you wish to become the new Tenryo commissioner. Do I understand this correctly? Well, yes, of course. It's the eternal pursuit of everyone in the Tenryo Commission to offer our lives in service of the almighty Shogun. Then the situation is not as complicated as you seem to have made it. After all, I am the one who appoints the Tenryo commissioner. The process is quite simple. Anyone who can beat me in a duel becomes the new commissioner. Sorry, a duel with the almighty Shogun? The first Tenryo commissioner demonstrated his will with the blade in his hand. That is why the title has been passed down within the Kujo clan ever since. If you want me to appoint a new clan, then naturally, there must first be a new duel. Do you not know how to wield a blade? Or do you simply doubt your abilities on account of your advanced age and declining physical condition? Here you are talking about offering your life, and yet you are too afraid to face my blade. Well... Well, never mind. What about one of you, then? Anyone who can defeat me, Takatsukasa or not, will be appointed the new Tenryo commissioner. Does not a single person dare to face me?
I will challenge you, Almighty Shogun. What? Descendant of the Kujo clan. Regrettably, even if you win against me, it cannot atone for the wrongs committed under the Kujo name. I realize that. I don't stand a chance of winning against you anyway. I know full well that the mistakes my father made ought to spell the end of the Kujo clan's legacy in the Tenryou Commission. Even when I was executing the Vision Hunt decree, I had doubts about my father's decisions. I knew that what I was doing was wrong, but that was as far as I went. I doubted, and I ruminated. I understood the situation perfectly well, but I took no action, and I didn't save a single person. I accept the Kujo clan's decline as punishment for my deeds. I can't even say that I failed to prevent it, because in order to fail, you have to have at least tried. To be brutally honest, for someone of your strength, there is nothing you could have done, even if you had tried. Yes. I'm too weak. My father ignores me. My elder brother can't help me. And I even need Ippei to set me straight at times. It's the way it's always been. But if nothing else, then right here, right now in the Kujo clan's final hours, it is I who represent the clan, like my father before me. His duties are now mine to perform. Just as the Shogun said, a forefather of mine once showed his will with his sword. Then please, let me, Kujo Kamaji, end the story of the Kujo clan in the same way that it began. This is my last chance to do something. This is patently meaningless. But I accept. Come forward. The Kujo clan's honor was forged with courage, tempered with integrity, and shines beyond life and death. Show me whether your blade can bear the weight of your name. Ready to learn, Almighty Shogun. Another anomaly in eternity. Nevertheless, it appears that the Kujo honor still courses through your veins. Kujo Kamaji is wounded. Descendants of the Takatsukasa clan, it is your responsibility to take care of him. You may not have the courage to challenge me, but I trust that you are capable of attending to a small matter such as this. Yes, of course. I apologize. I'm sorry. So sorry. I had heard that the Kujo clan is no longer fit to shoulder the work of the Tenryou Commission. The search for a successor to the role of Tenryou Commissioner is indeed a matter of great urgency. However, following this duel, I have decided to postpone the Kujo clan's punishment for the time being. In the meantime, I expect the Takatsukasa clan to continue supporting the Kujo clan as before. As you instruct, so it shall be done. We would not dare question the Almighty Shogun's will.
Finally, if you still think you can copy the Fatui strategy of providing me with deceptive information to produce flaws in my judgment, you will see me appear once again as I have done today. Only next time, my blade will show no mercy. Understood. Thank you, Almighty Shogun, for your wisdom and mercy. That will do. I will have the Okuzumeshu continue the investigation from here. Come with me. Let's find a quiet place. There's something I want to talk about with you. When it's time to deal with the situation, you're just like the Shogun. So strict. Oh, you think so? I thought I was rather accommodating. If it had been the Shogun, she would have decapitated Kujo Kamaji without a second thought. I do believe he was prepared for that outcome. I could see it in his eyes. The Kujo clan has undergone a dramatic change from its glory days to its present decline. Kamaji is hardly a great heir to the Kujo name, but he has shown me how some things remain the same even as the world around them changes. I also have you to thank. The things we experienced out on the streets and the photo you took of me, they helped me come to this realization too. So what's next for the Kujo clan? Will they get to carry on being in charge of the Tenryu Commission? Not a chance. Even if their heir was someone who showed promise, their past mistakes cannot be erased. Still, I will give them a little more time. After all, they are not the only ones who have made mistakes. The Shogun does not make mistakes. She is incapable of doing so. But I, as A, would like to offer my apologies. I have much to contemplate in the days to come, but at least I can now see the way ahead. I think I'll leave that to the Shogun. The greatest threat to eternity is still the erosion that comes with time. As I said, the Shogun has a robust system to protect her against modification. This is because I anticipated that I myself would change over time. But I've made up my mind. So I will do what needs to be done, no matter how difficult it is. This has certainly been a memorable series of events. Absolutely. You sorted out the Tenryu Commission, and the people in the city got to see a happy and healthy Shogun. All the awful rumors will disappear in no time. If you enjoyed your trip, we should get you out again sometime. No need. There's no place for such things in my life. Also, please stop making it sound as if I somehow need the company. Okay, I'm ready to head back now.
My period of solitude will now continue, but it will not last too much longer. I will leave you humans to deal with any minor issues in the meantime. Okay, see you next time! Considering a lot of what happened was pretty unexpected, things seem to have worked out surprisingly well in the end. The only thing left to do is return the past permit to Yaimiko. Did you now? Well then, you'll have to tell me all about it. How amusing. The almighty Shogun goes downtown, and suddenly she's like a wide-eyed country girl trying to find her bearings in the big city. Marvelous. What a shame I didn't get to see it for myself. It's fine. She wouldn't mind. Really, she wouldn't. So, from what you were saying, it seems that she has finally begun to comprehend what form eternity should take? That's the most important outcome of this trip. To be honest, I wasn't expecting you'd make such great progress when I lent you the pass permit. Yeah, it seems like she's not gonna force everything to stay the same way anymore. To put it nicely, even deities indulge in wishful thinking. To put it more bluntly, there are things that even the Seven can't do when faced with something even more powerful than themselves. Take a guess. Anyway, it sounds like you had a very pleasant trip and even had the chance to see A's less formal side. Next time you wish to see her, you can come and take the pass permit from me again. She would never admit to it, but she does, in fact, get quite lonely. What? But she said she doesn't need company. Because she is a god. It's not that gods don't need the company of others, just that the idea of a god having company seems indulgent to her. But you don't belong to this world. Perhaps you are just the company she needs.
Astra Abyssosk. Recently, the Adventurers Guild has received an unusual commission, and after careful consideration, we believe that... The Traveler would be the most suitable candidate, right? Indeed, as ever. I will spare the pleasantries then. May I ask if you two are available to help? Well, let me go over it briefly. Our client for this job is the Yashiro Commission. Apparently, Rift Towns are attacking the roots of the sacred sakura nearby Mount Yogo in great numbers. Rift Hounds? On Narukami Island? Yes. We are not sure where exactly these creatures come from. But this time, they are attacking in alarming numbers with great aggression and a clear target. The sacred sakura is of tremendous importance to Inazuma. I trust you are aware of this already? Good. Then you can see that this case is very urgent indeed. Is the Tenryu Commission aware? Yes, and they are already taking action of their own. However, given that the sacred sakura's root system is vast and complex, and faced with the unpredictability and scale of the Rift Town's attacks, they are finding it difficult to defend against them. Their main priority is to protect the civilian population, so they are actively looking to cooperate with all other available forces to eliminate the monsters. The Adventurers Guild is one of the key parties assisting the Tenryu Commission with their work. But so far, the combined efforts to combat the Rift Towns has failed to substantially ameliorate the situation. You have our deepest gratitude. Your confident response puts me far more at ease. I will mark on your map the areas where Rift Town appearances have been recently reported. I hope you won't encounter too much trouble overcoming them. Relax. We'll be back before you can say Ad Astra Abyssosk. Demons do not stop for the raid. Move. Huh! Let's light it up! This is just my... Awaiting instruction. I'll take care of it. I
wonder when I'll be as tall as my big sister. You're attacking the sacred Sakura! Stop them! Boba, get them! Shouldn't let your guard down. Everybody stand back! Lament! Worthless! Worthless! Here! Wow, there are so many of them! No wonder the Tenryou Commission needed help! Come on, Traveler, you can take them! Out of the frying pan, Torn to oblivion! Shogun? Wait, no! Could also be A! Oh, it's you two. It has been a long time. We have not seen each other since the resolution of the Tenryou Commission crisis. Okay, sounds more like A. It is you, right? You sure made short work of them! That was amazing! I'm making early preparations for what is to come. Last time we took a walk around Inazuma together, I witnessed the way the world is today. I was finally able to comprehend some things that I had never understood in the past. Since then, every time I encounter an obstacle in my thinking, I find myself having the urge to spend some time in the outside world. Makes sense. You must get super bored being stuck in there all the time. Might I remind you that I am not here to amuse myself? Recently, I have observed a number of changes in the external world from the plane of Euthymia. The most serious of these being the attack on the sacred Sakura by numerous rift hounds. I considered this matter worthy of my attention, so I pursued. If the Shogun rather than I were to discover them, yes, perhaps she would have left the situation alone. Why? Because she's just a puppet? Precisely. According to the rules I designed for her, matters of this nature are to be delegated to the Tri-Commission. But rift hounds attacking the sacred Sakura... It brings back bad memories of that terrible disaster. A disaster? Yes. 500 years ago, a great catastrophe befell Inazuma. Everything was engulfed in a pitch-black fog, and monsters ravaged the land. Countless lives were lost, and this homeland that the people had worked so hard to build barely escaped being obliterated entirely. The monsters committed many atrocities on Inazuman soil, and the Rift Hounds were always their advance guard. Their duty was to tear open a passage through space with their claws and teeth, and then call in even more powerful beasts. So you've heard of it too. That's an episode of history that I am loath to recall. Maybe to you,
It seems like my response to these creatures was an excessive one. But an excess of caution is not unwarranted in this case. Guess you can't argue with that. Since we are both here for the same reason, let us work together. From the traces they've left in the surrounding area, there should be many more monsters nearby. All of them must be eliminated. Paimon feels so safe when we're in Ace company. Having someone uber powerful on your team kinda makes you feel invincible, doesn't it? Oh yeah, after we've dealt with the monsters, we should ask her to tell us more about Conria. This color! It's similar to the color when the sacred Sakura takes damage. Let's follow it. It should be this way. We are lucky. The damage is not too serious. The Yashiro Commission will be able to nurse the root system back to health. This stuff that's flowing out, is it sap or something? And how come it's glowing? Huh? What's this? Could they be dead people? It wouldn't be the first time we'd seen ghosts on our journey. But why would they appear here? Let's search the area. Perhaps we will find out. I can't go on like this. Not when the other troops are counting on me. What happened here? Could you tell us? Who are you? What are you doing here? Run quick while you still can! The monsters will be back. And once you're in their sights, I'm telling you there's no escaping them. We will defend Inazuma until our dying breath. You don't know? Inazuma is engulfed in darkness. Beasts and horrifying monsters are everywhere. They are merciless, ferocious, and they will devour everything in their path. Every last trace of humanity's existence, I tell you. They'll devour it all. But look, none of that seems to be going on around here. Not right now, but they'll be back. Look, get out of here. Now! There's no time left. The Almighty Shogun is gone. So is Kitsune Saigu. There is no one left to rely on but ourselves. I don't know how long we can hold out for. But if we abandon our hope, then we've got nothing left at all. Don't worry, I'm right here. It's the Shogun?
You're back! Please, we beg you. You have to help us. You have to save Inazuma. Only the glow of your supreme lightning can dispel this terrible darkness. Please, or the whole of Inazuma will be reduced to a hunting ground for the beasts. Calm down. The war you speak of is over. Over? But what do you mean? Shogun. Look around you. The grass grows green and lush, and a soft breeze blows. This is Inazuma at peace, as you will no doubt remember. There are no monsters, nor is there anything else here that could threaten your life. What? But how? Just moments ago, they were everywhere. I saw them tear my comrade to shreds with my own eyes. Hey, calm down. Everything's fine now. Huh. I think I understand. Almighty Shogun, you saved Inazuma. Yes, we were right to place our trust in the Almighty Shogun. As long as the Shogun is with us, Inazuma will last for an eternity. Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you. What's wrong with him? He's gone. Paimon can't even begin to understand what that was all about. But somehow, Paimon feels all sad and hopeless. If I am not mistaken, what we just saw was a samurai's memory that was buried in the land. The sacred sakura can absorb and purify the filth in the ley lines. After the Rift Hounds attacked, some of this filth leaked out through the cracks in the trunk and formed a physical entity. An entity formed with strong filth would be highly aggressive. But when purified, it presents in the form of a memory. Purified filth quickly dissipates and will be absorbed by the ley lines shortly afterwards. In other words, it cannot exist for too long. So the memories of the ones that died are all appearing at this moment? Yes. That soldier was one of the many thousands who made the ultimate sacrifice. What he was describing just now was precisely the disaster that happened in Inazuma 500 years ago. Yes. Inazuma was facing many great crises at that time. Some were local in origin, while others came from the now fallen kingdom of Kanria. The disaster in Inazuma caused me great concern. I felt that I had to step in before it was too late, otherwise it would spread to all of Teyvat. But my friend, Kitsune Saiku, reassured me that I had nothing to worry about. She would shoulder the responsibility of protecting Inazuma and mobilize all forces at her disposal to combat the threat. I could tell that, although neither of us acknowledged it, we both knew that the road ahead would likely end in tragedy. So, Inazuma was attacked at the same time as when the disaster happened in Kanria? Indeed. Countless monsters suddenly appeared throughout all of Inazuma. In the end, Kitsune Saigu sacrificed her life to protect the people. I never had the chance to see her one last time. But I would like to believe that she kept her promise to me until the very last. But even then, Inazuma was left more devastated than we could have ever imagined. Those terrible tragedies left great wounds that are still felt to this day, both on the land itself and in my heart. Yes. For the longest time, I couldn't bring myself to face the pain of that loss. All my martial might was in vain. Though I could conquer Tatarigami and vanquish monsters,
I was helpless against the ravages of time, powerless to keep the ones I cherished alive. But after my clash with human ambition, I thought long and hard. Now I realize I cannot fixate on the past forever. When I traveled around Inazuma with you, I caught a glimpse of how the nation has progressed over the centuries. A glimpse of human potential. Everything far exceeded my expectations. Moving forward inevitably invites further loss, but also new encounters. Just think of that soldier. Despite all the losses he had experienced, he still chose to keep fighting for the sake of moving forward. All those who sacrificed themselves back then gave their lives fighting for a future. But perhaps the future they were hoping for is not the eternity that I once strove for. As Inazuma's god, it is high time I honored their wishes. Warriors of the past, who spilled your blood on this land, your noble souls now rest in this earth. I will never forget you, and all that you did for Inazuma. He's taking all this pretty hard. Come on. Let's keep investigating the damage to the sacred Sakura.
dark. Expected there are a load of rift hounds here too. Leave them to me. Now you shall perish! There is no escape! Torn to oblivion! Huh? Something seems wrong with A. Why would you ask that? Well, usually you'd pull out your sword and swish! Vaporize them all in one go, no? You are unduly concerned. I'm simply conserving my energy. Although I have some understanding of the situation already, it could take an unexpected turn at any time. I must be prepared for anything. If there are more formidable monsters lying in wait in this area, I must make sure I have the strength to face them. Ah, makes sense! Spoken like a seasoned shogun. The roots seem pretty badly damaged this time. We definitely need to tell the Yashiro Commission about this. Hey, the same light is leaking out again! Furuyama? Is that you? Almighty Shogun, what brings you back so soon? I thought you were off fighting a battle in a distant land. Fighting a battle in a distant land? Sounds like this guy's talking about 500 years ago, too. Allow me to introduce Furuyama. He is a tea master and a member of my retinue. Though blind, Furuyama is unparalleled in his ability to appraise tea. He brews some of the very finest tea in all of Inazuma. Your Excellency, you shower me with praise undeserved. I have simply had the good fortune to be in Your Excellency's presence long enough to become acquainted with all the skills that are required of me.
It sounds like the almighty Shogun has brought a guest. I'm afraid I'm unable to serve you any respectable refreshments on account of the current situation. But please, sit and rest. After all, it's quite a mess out there. What should we do? Yeah. Sheesh. There's monsters everywhere out there. It's pitch black and loads of people have been injured. I see. So, they have fought their way this far already. Most of the residents in this neighborhood have already escaped. They wanted to take me with them, but it seemed rather pointless to me. So, I decided to stay. And now the almighty Shogun is here, I have even less reason to run away. Imagine if this was something that even the almighty Shogun was powerless to resolve. Where could I possibly run to then? People flee out of a desire to live on. And the desire to live on stems from a feeling of having unfinished business in life. But me, I have no such thoughts, and I have no regrets. The almighty Shogun often speaks to me about her dreams over tea. Just listening to her stories, I've been blind for many years, but her vivid descriptions took me on a splendid journey to all the most beautiful places in Inazuma. Over time, I've come to understand her mindset. Quite the romantic at heart, a true dreamer. One thing she always says is, good things don't last forever. Everything changes, fades, disappears completely over the passage of time. And so, people must make the most of the life they have, seize the chance to enjoy it while it lasts, and have no regrets in the end. So you see, as bleak as things may be now, I have experienced countless wonderful things in life, and have no reason not to be satisfied. Perhaps you are right. It won't be long now before I have to say goodbye to the almighty Shogun for the last time. What a pity. I'll never get to see what Inazuma looks like after the almighty Shogun rebuilds it anew. But I suppose it doesn't matter. Everyone says that Inazuma has turned dark now. But to me, it went dark a long time ago. Once this catastrophe is over, life is sure to spring forth anew. But even if I survived until then, I'd probably be a hopelessly befuddled old so-and-so by then. So, never mind, eh? Oh, goodness me. Speaking of befuddled, look at me rambling away to my heart's content and forgetting to serve the tea. The almighty Shogun comes to visit and I don't have the tea ready. A truly egregious loss of decorum. One moment, I'll just... Where in the world is the tea set? I hope the others didn't smash it to smithereens in their hasty departure. Can't see a tea set anywhere around here. Really? But it's always been right by my side. Goodness gracious, what a fool I'm making of myself. I couldn't possibly have my guests fetch it themselves. That would be most discourteous indeed. Don't worry about it. Take a rest. We'll be back right away. Almighty Shogun, you're not going too, are you? No. Your humble servant implores you, not with the war raging outside. This place is complicated. It's quite unlike the tea house in your memories. Leave it to us. But
Well, okay. I never thought I'd see the day that I need the almighty Shogun to personally collect my tea set for me. I can't decide whether it's a final regret or a final stroke of good fortune. Where should we go to find a tea set? Having a cup of tea isn't exactly the most urgent thing to do right now, but at the same time, this lovely old man from 500 years ago... After my eyes went bad. I'm also feeling very nostalgic for his tea. Oh, why don't we go to the Kami... Reduced to just standing around. How absurd. I shall protect the Lady of the It's the Traveler. And the almighty Shogun. How might I be of assistance, Your Excellency? I wish to borrow a tea set from the Yashiro Commission. Oh, sure. I'll fetch that for you right away. Please step into the courtyard and have a rest, almighty Shogun. Oh, and I'll inform my lord about your visit immediately. Ah, and the tea set. I'll bring that here as soon as it's ready. Be at ease. I'm not here to see Commissioner Kamisato. Actually, I'd prefer to spend this time chatting with the Traveler. Please, fetch the tea set at your convenience. No. I am your humble servant. I daren't think of my own convenience when the almighty Shogun graces me with her presence. I'll deal with it right away. Well, it's not often we have the chance to chat. I'm sure you must have a lot of questions. Right. Paimon wanted to ask that too. The almighty Shogun that he described didn't sound anything like you at all. I seldom had the time to drink tea. Any free time I had was spent practicing martial arts. So, in the vast majority of cases, the one he made tea for was the former Electro Archon, who was also my sister, Raiden Makoto. He may well have had an inkling about there being two Raiden Shoguns, but he always acted as if he was completely unaware of it. The philosophy of life that he shared with us just now, that was Makoto's view on reality. She always saw things that way. You and Makoto had pretty different views, huh? Indeed we did. It was the biggest difference between us. In her eyes, the most precious things in this world were dreams. The yearning for a better future held by living beings. They are similar, but not identical. When you came charging into the plane of Euthymia, I saw human aspirations light up the sky far above in the form of countless stars. This somewhat shook me. Now, it seems like she was right, while I took the wayward path.
Wow. There sure was a lot going on beneath the surface. Makoto saw a bigger picture than I did. In her view, a dream is more imaginary, more abstract than an ambition. An ambition is a yearning for something material or a concrete outcome. It is finite in nature and will be replaced by a new ambition in due course. Makoto was more concerned with the force that drives humans to constantly generate new ambitions in the first place. It is something innate, rooted in instinct. In other words, it is something eternal. That's, quite a lot to take in. To put it simply, Makoto wasn't concerned about outcomes. I didn't understand at the time. How can we say that we are maintaining eternity when things are constantly moving forward and evolving? I suppose what it comes down to is the definition of eternity she set out with. Yes, it does. I always thought that she must have grasped some elusive, arcane wisdom to arrive at the conclusions she did. But in the last analysis, Makoto's philosophy was, on the surface at least, an elegantly simple one. Notwithstanding that it was also the more prudent choice, based on a more mature, far-sighted outlook. Do you feel you're starting to understand her better now? You have already witnessed my previous views on eternity. But now, I no longer cling to what was lost. I suppose that means our differences have been reconciled. Almighty Shogun, I found a tea set. This one in particular should be fit for your Excellency's use. It's quite beautiful. Thank you. You are too kind. A humble servant such as I does not deserve the gratitude of the Almighty Shogun. It's all good, sir. She's actually pretty chill. Let us return. We ought not keep Furuyama waiting too long.
himself, would he? Or perhaps the ley lines did not have the power to sustain him for very long, as was the case with the memory we saw earlier. So we won't get to drink his tea? We didn't even have a chance to say goodbye. The information held in the ley lines is complex and disorderly. The fact that we were able to meet him to begin with was a miracle of fate. Well, this chance won't come often, and we do have a tea set. Perhaps I should try my hand at making us a pot of tea. I've watched Furuyama brew tea on many occasions. I doubt I should have any major problems doing it myself. The tea is ready. Please give it a try. So many thoughts were racing through my head as I was brewing it. I'm not sure how to explain it. You're right. But the things we've seen today have brought back many memories for me. I've been reminded of many people, too. Kitsune Saigu, Makoto, and all the other friends who I watched pass even further back. Back at the Yashiro Commission, I kept the conversation reasonably lighthearted. But now, I'd like to broach a heavier topic, if I may. The events of 500 years ago not only robbed me of my friend, Kitsune Saigu, they also took Makoto away from me, for good. She died in that disaster too? Yes. She went to Conria alone, without telling me. Unlike me, Makoto was no martial artist. Whenever similar crises had arisen in the past, I was always the one to face them in her stead. But this time, the circumstances were so grave that Makoto had no choice but to leave me behind. Or perhaps it was more that she went ahead of me, put herself in front of me, so that I would remain hidden. In any case, by the time I realized what was happening, yes, it was too late. I arrived only in time to hear her dying breath. She had already lapsed into unconsciousness by that point, so all I could do was enter into her mind. As far as you're concerned, it would be somewhere similar to the plane of Euthymia. It was there that we bid each other a final farewell. I cried bitterly. Even in those final moments, I couldn't understand her actions. Why did she go to Conria first, and not I? Why did she keep me in the dark about it? Was it to shield me? It was there and then that I resolved to pursue eternity. As a testament to that decision, I saved her realm of consciousness just before it collapsed completely, and brought it back to Inazuma. That's quite a story. When I returned to Inazuma, I was shocked to find that a great sakura tree had appeared on Mount Yogo. The tree that you know as the sacred sakura. That's exactly what everyone back then told me as well. That it had existed since time immemorial. They were so matter-of-fact about it
and couldn't at all understand what I was so surprised about. No one questioned it, and yet its presence contrasted so starkly with the area as I remembered it. It seemed as if I was the only one to have noticed it appear suddenly out of thin air. In the end, I simply had to accept that it was a miraculous effect of Makoto's consciousness. With the help of the sacred Sakura's power, I was finally able to overcome the monsters and quell the disaster in Inazuma. This is all really hard to understand. Kinda beyond Paimon's level. Yes. She had such a great love for this land and for its people. In this respect, I still do not compare to her. I once told myself that I would never speak of these events again. Facing the fact that she is gone is unbearably painful. But even the tea that is most bitter to the tongue, once swallowed, leaves some sweetness in the throat. And it's time I came to terms with it all. Oh, while we're on the topic, since you experienced that battle in person... Sister? I had heard that you were looking for your family. You mean to say that she was somehow involved in the Conria disaster? Based on what we've learned so far, it seems so, yeah. I'm sorry. I wasn't there for the whole thing. By the time I arrived, the worst of the fighting was already over. And also, my mind was consumed entirely with the plight of Inazuma and the fate of those closest to me. So, I am afraid I can't help you. Oh, well, that's a shame. But it can't be helped, I guess. Boy, both of you have experienced great tragedy. With this last cup of tea, let us honor the Tea Master's memory. Thank you, Destiny, for giving us the chance to meet again. We should go. Let's keep following the traces. Very well. Based on my investigation so far, I believe this next pack of monsters should be the last. Useless.
has brought me hither. I'm going in! Eat this! You can run, but you can't. All right, now we're talking. Once again, please leave them to me. Hey! Are you sure you're all right? You're scaring us! Fear not. Fighting is what I do best. Shine down! Illusion shattered! Are you alright? I'm fine. Inazuma shines eternal! Illusion shattered! Shine down! Illusion shattered! Now you shall perish! Maybe you should leave this one to us. My apologies. Don't worry about it. Just take a breather and get your strength back. We'll deal with the monsters. Look, that's the same light again. Where am I? Who are you? Almighty Shogun, you're here too! Are you injured, Your Excellency? I'm quite all right.
Just feeling a little stiff. We, the Shogunate Samurai, will defend the Shogun until the very end. Come on, men. They're coming back for more. Let's get them. Don't! It's too dangerous. Danger is our duty, ma'am. If we were the kinds to shy away from danger, we never would have taken up arms to begin with. No need to worry, Almighty Shogun. When the situation looks bleak, we will draw on the power granted to us by the gods. Is that a vision? It certainly is. I know the gods are omnipotent, and their willingness to grant their power to humans means they have high expectations for us. If the Almighty Shogun is in trouble, now of all times is the moment for us to honor that. So that's how samurai of that era understood visions, huh? Nobody knew where your excellency had gone, and we were starting to despair. But now we've found you. You're right here with us. Just the sight of you appearing before us once more has reignited the hope in our hearts. This hope is the light that will guide us out from the darkness. Everyone, on me! We'll help too! Huh? Affirmative, but watch your backs. Protect the Almighty Shogun! Evil conquering! Worthless! Here! Worthless! Brace yourself! This is gonna hurt! Ha! Teamwork is dreamwork! It seems like their attacks are finally over. I've never fought so fiercely before. Thank you all. Are you okay? Maybe you should keep resting. I'm fine. I feel much better already. You fought phenomenally. It was truly awe-inspiring. The monsters will definitely come back. And when they do, it'll be more than a few Rift Hounds this time. Quickly, escort Her Excellency back to Inazuma City, and regroup with the General's forces as soon as possible. When everyone sees the Almighty Shogun safely returning, their spirits will be lifted. Well, what are you guys gonna do? We will stay here and guard against the monsters' advance. We cannot afford to let them get any further. We are brothers in arms. As long as we stick together, we can face any number of monsters that come our way. Just leave it to us. Fighting is what we do best. But the Almighty Shogun is the only one of us with the power to change the present state of affairs. Only Her Excellency can turn back the tide of despair and lead us onward into the future. No matter what kind of threat faces Inazuma, we will always place our faith in the Almighty Shogun. Oh. Thank you all very much. I promise you that I will create a bright future for Inazuma. I should not have left it this late to make this promise. But from this moment forth, know that I shall be true to my word. Don't worry, Your Excellency. We will never doubt your word as long as we live. With you leading us, we will claim back everything that Inazuma has lost. Glory to the Shogun! Glory to the Shogun! They're gone.
It was both. The people's sacrifice has always caused me immense pain. But in dwelling on the tragedy, I overlooked their splendor. The grief blinded me to how brightly they shone in their final moments. The result being that in the centuries since their sacrifice, I have dishonored their will. You could take the view that whatever I say to them is meaningless, because they are but disembodied memories held in the ley lines. But even so, they are due a resolution. I owe it to them, and to all the people who have placed their faith in me to date. Well, Paimon thinks that even if it's a few hundred years later, you're doing right by them now, and that's what counts. Thank you for your comforting words. But this is my basic duty as Inazuma's Archon, and I have neglected it for far too long. I used to think just like that samurai, that I was first and foremost a warrior, and my only duty was to face whatever challenge came my way. But what Inazuma needs more than a warrior is someone like Makoto. Even though I am utterly unlike Makoto, and can never become the person she was, I still need to do the things that she would have done. Yes, they are. They are strong and resilient, and have much to be proud of. As the Raiden Shogun they revere, I should not be the one to hold them back. Well said. Sounds to Paimon like you figured things out. Change will come to Inazuma, and with it, new possibilities. This will take time, but eventually, the future will bring healing to the scars of the past. No matter how long it takes, I am committed to bringing this to fruition. This is my promise. Now that we've dealt with the Rift Hounds, this matter is halfway resolved. It does not appear that the threat will escalate for the time being. I will leave the Tenryo and Yashiro commissions to handle the follow-up work, such as investigating the origins of this incident and tending to the root system. Alrighty then, let's move on. It looks calm on the outside, but Paimon bets her emotions must be all over the place right now, huh? She seems to have changed a lot since we last met her. Huh? What's wrong, eh? Come on, keep up! What's going on? Are you feeling unwell again? My body... I can't move it. It looks like the situation is more serious than I thought. No need. She is calling me. The time has come. Can you help me walk? I need to go to the cave below the Grand Narukami Shrine. Why? What's in there? A battleground. One where I shall sever ties with the past and take the first steps into the future.
No time to lose. You're mine. Worthless. See that he stays safe. By the protection of the Electro Archon, may the blossoms of the sacred Sakura bloom eternally. Let's get down to business. I'm ready. Nice and spicy. I'm going in. Booba, get them. Disappear. Like this. Worthless. Here. Like this.
fast travel. No time to lose. Shouldn't let your guard down. Everybody stand back! After frying pan, it's... Tidal wave.ลูกอยู่บ่เล่นถึงไหนแล้วได้เวนตีอะไรหรอปาก้ามันมาถึงวันไหนอ่ะตู้ให้หน่อยสิปาก้าเปิดมาให้เปิดถึงวันไหน อีกกี่วัน8 วันอีกอาทิตย์หนึ่งยังมีเวลาน่าจะไม่ใช่คืนเนี้ยคืนนี้ดึกแล้วคือยังไงก็ตั้งใจว่าจะเปิด80 โลตู้วาก้าให้ได้ก่อนเข้ามาวันไหนเล่นก็แวะเข้าแล้วชุดคอสตูมอะตอนเนี้ยที่ร้านขายอะดูร้านให้หน่อยดิร้านไหนอะร้านเติมเงินอะร้านคอร์สอะช็อปใช่ไหมใช่ก็ได้เหมือนจะซื้อหมดแล้วเลยเลื่อนลงมาหน่อยดิอุ้ยเหยามีชุดแล้วเหรอเนี่ยพลาดชุดเหยาน่าจะรอบที่แล้วนะที่เป็นชุดเนี้ยใช่ก็พลาดหลายชุดอยู่อะเหยาไม่เป็นไรใช้เงินแก้ปัญหาไม่ทำเลยมีตัวแต่ไม่ทำเหยาใช่ไหมเหยา Don't fear, Yo-Yo's here. I know. Present. ทีมเด็กแคะ Another chance to learn from you. ใครเด็กหิวข้าวมากตอนนี้เนี่ยนะว่าหนูเพิ่งกินไปมื้อเดียวเองตอน4 โมงเย็นแล้วก็ใส่ชุดใช่ไหมคอสตูมนี่ไง I cut some. นี่น่ารักดูท่าวิ่ง ยาวไกลตัวไม่ทำเลยตัวแย่เลย
น้องก็ถามมันว่าป่านเลิกเล่นหรือยังพี่ก็บอกไม่ได้เข้ามาจะพักแล้ว ไม่แน่ใจว่าเลิกหรือยังเหมือนกันแต่ว่าป่านติดเกมอยู่เลย คือเล่นหลายเกมพร้อมกันไม่ไหวไง แต่ว่าคือเกนชินยังไงก็ยังเล่นแน่ๆอะคือต่อให้จะไม่เข้ากี่วันก็ยังจะต้องกลับมาเล่นแน่จะได้บอกน้องได้แวบมาดิตรงไหนพี่อยู่อ่ะ เข้ามาได้นะ ไม่ต้องเกรงใจเข้ามาเถอะเข้ามาถ้าเห็นออนอยู่อ่ะพี่ก็จะมาพี่ว่าป่านเห็นแหละพี่ออนบางทีก็นั่งอยู่คนเดียวเปิดไลฟ์บ้างอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยบางทีก็อยู่กับน้องๆเห็นแหละ แต่บางทีติดดิสเข้าใจเข้ามาได้ติดแบบติดลงดันอะไรเงี้ยฮะเพราะอย่างวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้พี่ทำงานเฉพาะพี่ก็จะเลิกแล้วอย่างที่ป่านเห็นนะไอเลข4 ชั่วโมงในช่อง Discord ก็คือตามมาแหละอยู่มา4 ชั่วโมงแล้วคลิปนี้ก็4 ชั่วโมงแล้วเหมือนกันสักพักก็ต้องไปแล้วตอนแรกจะไปตั้งแต่ชั่วโมงที่3แล้วก็นั่งไปเรื่อยนั่งดูนู่นดูนี่อย่างถ้าพี่เปิดไมค์อ่ะเปิดเสียงใช่ไหมได้พูดไว้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงเข้าปะถึงขนาดออกข้อสอบในท่านกรรมการจะออกข้อสอบเอานิดหน่อยเสียงอาจารย์ นั่งฟังอาจารย์อยู่ก็เลยปิดไมค์เสียงมันจะไม่เข้าก็นั่งดูนู่นดูนี่ไปเล่นขำๆไปเดินเควสปล่อยชิวๆเข้ามาได้อยากดูอะไรอีกไหมเพราะเดี๋ยวจะพาพี่จะไปละไม่ดูดูพี่เปิดกระชาสักรอบไหมไหนก็มาแล้วถ้าดูเดี๋ยวเปิดโชว์ทำบ้างเข้างานกี่โมงบ้างนี่8 โมงครึ่ง 8 ครึ่งนอนไหมน้องหิวก็กินนมนอนครับน้องไม่งั้นก็ไม่หลับ รู้สึกป่านเคยทำเควสนี้ไหมเดี๋ยวลองให้ดูเควสไหนเควสนี้เดี๋ยวเขาเก็บของนิดนึงอีต้นซากุระนะเดี๋ยวนึงนะแป๊บนึงนะมันเข้าไม่ได้แล้วพี่ก็กำลังขี้เกียจจะเปิด YouTube ไม่รู้เลยแต่ผมเปิด YouTube ถ้าหาวิธีไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวไหนๆป่านมาพอดีใช้วิธี Too Fast แล้วกันถามเอาเลยมันคือไปไหนแล้วมาร์กไปไหนแล้วนี่มันติดตรงนี้มันเข้าไม่ได้เคยอยู่ข้างในป่ะเห็นปะอ๋อทำไงขับทำผ่านมาแล้วอันนี้มันต้องไอ้นี่ไอตัวไอ้นั่นน่ะไอตัวที่มันเป็นรูปห้อยๆอ่ะของเมืองเนี้ยมันต้องบูชาก่อนอ่ะรูปห้อยบูชาศาลเจ้าข้างบนก่อนไม่ใช่บูชาเสานะศาลเจ้าเล็กๆใช่ไหมมันจะเคยเห็นอยู่
วาร์ปขึ้นไปสิจะวิ่งขึ้นไปทำไมบนสุดใช่ไหมอย่าดูดิไม่เคยเล่นแบบนี้เท่าไหร่ดุเกินไปข้างหลังวาร์ปแล้วกลัวแล้วเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างแต่มันไปไม่ได้ไหนไม่ใช่คือเข้าไปคุยคุยกับไอ้สารเจ้าไม่ใช่ต้นไม้นั่นแหละเนี่ยตอนนี้เหรอแล้วออฟเฟอร์เหรอออฟเฟอร์ยาวไกลต้องบูชาให้ถึงเวลไหนสักเวลหนึ่งอ่ะอันนี้เพิ่งขั้นต้นเองต้องมันเวลกลางๆหลังๆนู่น7เลยเหรอลองดูก่อนแล้วกันมันต้องเก็บอะไรแล้วก็วิ่งไปเปิดป่ะชอบตะเกียเนี้ยมันต้องสำรวจโลกเยอะๆแล้วเอาเหรียญไปบูชาเข้าใจแต่หมายถึงว่าไอ้ประตูตะเกียมันซับซ้อนยังไงเลยเหรอใช่เดี๋ยววาร์ปลงไปหาต้องเก็บทุกอย่างอุปกรณ์ตกปลากระต่องคราฟไม่มีทุกอย่างอันนี้อย่างนี้ด้วยเล่นเกมไหนอยู่ป่ะหรือว่าพักแล้วตอนนี้เล่นอยู่ตรงดันสมบัติอยู่เล่นหลายเกมเกินนี่มาดึกเกินน่าจะมาเร็วกว่านี้หน่อยว้าว
แค่เวล3ก็เข้าได้นี่หว่าอิเล็กโทรโฟร์ดเครฟขอเค้นก่อนแล้วกันคาใจเข้าได้แล้วเหรอ แค่3เองเท่าที่อ่านโอ้ยแล้วบนนี้เก็บมัน แสดงว่ามันปราบบดีเมื่อก่อนเวลหลังๆเลยอะ แค่3เองมีคนบอกอยู่ใน YouTube แต่ผมจะเก็บสิ่งนั้นข้างบนยังไงหาทางขึ้นEvil conquering. เสียวิธีเกมเกียร์ใหญ่ๆลูกนี้ Where I'm from, if we didn't keep moving, we'd freeze to death. Literally. North East Corner I could get used to this. ใส่เสาเป็นด้วงเลยพี่
เดินรู้ไว้แล้วป่ะแค่นี้ We're finally จะรู้ here. The entrance should be nearby. Whoa! Where'd the Torii gate come from? It's getting worse again. But it's fine. I'm about to put an end to it all. เดี๋ยวได้ทะลุมิติละ I once sealed off with my own hands. The entrance to Raiden Makoto's realm of consciousness. It looks like she will no longer allow me to do with this body as I please. Huh? What are you talking about? And who is she? Makoto? Follow me. Paimon's dizzy. Where did we get sucked into this time? Whoa. This place. Look! Look over there! It's another A! We meet again, traveler. This body is an assistant to the one within, but it is also the guardian of the rules. Should the one within wish to stray from the rules, this body shall stand in her way. Wait! Paimon knows that voice! Is that the puppet? You have wandered the realm in my body, and you appear to have grasped the true essence of eternity. You believe your present self has greater certainty than your former self. Thus, you believe your present self is correct, don't you? But have you really been enlightened with new ideas? Or have you been degraded by irreversible erosion? I'm here to show you my answer. We are both warriors, and the dialogue we must now have shall be conducted by the blade alone. Wait! The atmosphere in here just took a turn for the worse! Are you alright now? The discomfort I was experiencing earlier was caused by the Shogun rejecting my continued use of her body. As she indicates, once I started entertaining the idea of change, I became hostile in her eyes. But inside a realm of consciousness, I exist independently of her. She cannot affect me in this way. Though she is a puppet, the Shogun has her own consciousness too. When necessary, she appears here to confront me. Paimon gets that everyone has their internal battles and stuff, but not like this! It's a bit extreme! Hey, showdown with the Shogun? Never thought we'd see that day! The rules I set for the Shogun are... No. The Shogun herself is the manifestation of my past ideals. The very foundation stone of eternity. It shall not be easily swayed. I would not try to change her if it wasn't necessary. Isn't there any other way? Can't you talk it through or something? But they both just want the best for Inazuma.
My form is a symbol of supreme majesty in which has been vested power over all the realm. It is the cohesive embodiment of all that constitutes the Raiden Shogun. It inherits A's pain, the pain of inevitable loss that comes as she moves forward. So too does it inherit her determination to reach eternity. Every action undertaken is for the sake of resisting erosion. Determination, courage, love, hatred, all of these will be degraded and distorted by the incessant flow of time. Only rules shall remain constant for eternity. Those were my thoughts when I created you. Now, they are towering obstacles that I have no choice but to overcome. You wish to make yourself my enemy? I am your past, the everlasting law, the guardian of eternity. And I am she who promised a dream to her subjects. Raiden A. In the end, even the proud and mighty Oni Maiden was cut down and disgraced. Though your blade has been cleansed of her blood and filth, never shall it shine as brightly as it once did. Illusion! Inferior. อันนี้คือครั้งแรกปะ อันนี้เควสใช่ครั้งแรกหมายความว่าไงเควสในเรื่องก็เคยมีสู้กับตัวนี้นะ อ๋อใช่ ก็เลยไม่เข้าใจ เพราะว่าครั้งแรกมันบังคับแพ้ อ๋ออันนั้นในเรื่องอันอยู่บ่ใช่ อันนี้เหมือน เควสเทพเจ้ามั้ง เควสตั ใช่ วละ ปะ ครปะอันนี้เขาเรียก ใช่เควสตัวละคร โอ้ยคุณไม่สาวว่ากินชิ้นเลยเนี่ยเรียกไม่ถูกสักอย่างเลย ไม่ได้เล่นตั้งหลายเดือนน่ะ แล้วทำไมทิ้งเกมมาติดเกมอื่น มีเกมหลายเกมไม่เล่นเนี่ย โอ้ยติดหลายเกมเกินก็อย่างพี่ไม่เล่นจะเกมเลยพี่เพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้ทิ้งแม่งหมดเลยเหนื่อยเกินกูจะตายทิ้งมันเก็บเก่งเหลือเกินวืดโอ้โหอันติวืดเสียของหมดแต่เอาไฟฟ้าไปตีไฟฟ้ามันก็ไม่มัน1-1น้องมันไม่ได้ให้พี่เลือกตัวน้องดู นั่นแหละแต่มันคือเอาไฟฟ้าตีไฟฟ้ามันจะเอาอะไรไปตีเข้าอ่ะ นั่นสิทำไปทำมาทำเพื่ออะไรนะ ก็เป็นเควสเนื้อเรื่องอ่ะมันให้ตัวดาบคู่กับหุ่นบอดอ่ะก็อย่างนั้นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะบังไทยกลายเป็นซูเปอร์ EA เราดูดิว่าหนูจะพูดถูกไหมแล้วแม่งก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์ขยันเติมเลือดแล้วเกิดโอ้จบกี่โมงอะShine down! I shall not fall here! Euthymia crumbles before Have you finally defeated her? It appears your martial prowess has not dulled. But how long can your will remain strong? How the heck? In this realm of consciousness, her existence is tenacious indeed. She was built to resist erosion. Her will is stronger than any other living beings, including you and me. Then, does that mean this is gonna be a never-ending battle? Maybe. But I have to prove to her that my present will is no product of erosion. The future I shall forge will be a grand undertaking, one that will be resistant to erosion. If I don't do this, the Shogun's rules can never change,
and Inazuma can never move forward. This is my duty. No matter how long this battle may last, months, years, centuries, and no matter how many times we must fight, I will defeat her. 500 years ago, humanity proved their strength in battle. Here in the present, they rely on their ambition to challenge wayward practices, tear them out like the diseased wood of an old sakura tree, so that new, healthy branches might spring to life in their place. It is about time that I learn to trust them. I understand that. But if the dreams of which Makoto spoke are true eternity, a short moment for which the Shogun does not exist is nothing to fear. I fight for the everlasting future of Inazuma. However long the battle may last, it is but a drop in the ocean of eternity. I vow to the subjects of Inazuma that I shall one day return. This is my oath. Please, be my witness. During my absence, I place everything in Miko's hands. But this means that... Pass on my words. Looks like we got kicked out. ถูกเตะมา Oh, what do we do? Are we really just gonna leave A and the Shogun to keep on duking it out in there forever? She was making sense, and maybe this is the only way to change the Shogun's rules, but still... Right? Also, A can be pretty stubborn at times, and has a history of rushing into difficult situations. What if she gets too obsessed with winning, and she forgets why she's there in the first place? It could happen, and then she might never leave again. Yeah, we should help her out, like we did last time. The quicker she gets through this, the better. Is there any way we can cut down how long she needs to spend in there? Or, you know, help her win the fight? Well, whatever. We can't let anything bad happen to A while she's in there. Oh, but we also can't get in there anymore. Okay, well, first things first. We gotta find a way back in. Oh, come on, brain juice. Don't feel Paimon now. Okay. Maybe if we both ram into it at the same time really, really hard.
You're right. Paimon nearly forgot about her. Who knows if she really understands these consciousness realm playing thingies more than we do, but there's no one else we can turn to. All right, up the mountain we go. Talk to the Electro Archon whenever you are troubled. What? Another bad one? No, let me try again. Talk to the Electro Archon. What? Another bad one? Someone's not in the best of moods. Let me guess. You're all tangled up in another situation and need me to unravel it for you. I hope you realize how lucky you are. If it was anyone else, I don't think I'd have the patience to keep greeting them with a smile after the first few times. But you're always smiling. That was a figure of speech, do you understand? Nitpicking my turns of phrase. The sheer audacity. Oh, yeah. Something really big's happened. It's A. She... Oh, okay, I see. So, A's decided to palm Inazuma off on the humans, while she goes off on her own to fight a fierce battle that doesn't even have an end date. Impossibly stubborn. Jumps straight to the most extreme course of action imaginable, presumes her sheer will can see her through, despite a near impossible goal that requires nothing short of the very peak of her abilities. Yes, that sounds like A all right. You know as well as I do that she's always been like this. Why start fretting about it now? Rushed into it without thinking. Well put. Oh, she acts like such a child sometimes. So you seem to be under the impression that I am able to offer some sort of help? Who gave you that idea? Is she playing dumb? She's doing this on purpose, for sure. Aha, you're a learning little one. But really, the truth of the matter is that I don't know much more about Raiden Makoto's realm of consciousness than you do. All I know is that it's the foundation of the sacred Sakura, and from what I've heard, it's a little different from A's plane of euthymia. Because Raiden Makoto is no longer alive? Not just because of that. The nature of the space itself is different in some way. But I can only speculate. You're the ones who have actually been there, so you tell me, what was it like?
Anyway, we needn't worry about the details too much. It'll just be a little difficult to explain things later on, that's all. First things first, follow me to the entrance. Protection of the Electro Archon. May the blossoms of the sacred Sakura bloom. นี่กลับเข้าไปรอบ2เลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวค่อยกลับแล้วกันถ้าอย่างนั้นยังมีกลับเข้าไปรอบ2ด้วย Return to Enchant ใช่อย่างสปอยล์งั้นพอละพอก่อนงั้น that's all for today อยากสปอยจังเลยคันปากจิบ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  ปอยไปเถอะพี่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับเนื้อเรื่องเลยเล่นไปเรื่อยเนื้อเรื่องมันเยอะอะเอาจริงๆอะถ้าเห็นกระโดดไปโดดมาเล่นไปอะไม่ได้เรียงด้วยเจอไอ้หมอที่ผ่านไว้ป่วงไปแล้วซึ่งมันอยู่ข้างหลังเลยในเรื่อง ก็คือพอเข้าไปอีกรอบนึงอ่ะ เวลาก็จะผ่านไปหลายปีอยู่ สปอยเฉยแล้วต่อยังไงมันยังไงเข้าไปมันยังไงสิ แล้วพอไปถึงเวลาก็จะผ่านไปประมาณกับหนึ่งอ่ะ ก็คือผ่านไปนานมากอ๋อไม่ถึงนี่หว่า500 ปีมันผ่านไป500 ปีในนั้นนะมันก็จะกลายเป็นไทม์แลปแล้วก็เดี๋ยวจะได้ยินเสียงมาโคโตะไปเล่นต่อเหอะจริงๆนะดันพลาดช่วงสำคัญแล้วมันจะจบอยู่แล้วเที่ยง เกลียดแล้วก็ได้ต่อก็ได้มันต้อง อีก สู้อีก แป๊บ ต้อง เล่น สู้อีกใช่ไห ต่ ม อเหอะเชื่อหนู ต่อจากเนี้ยคือจุดหัวใจสำคัญเลยนะของเนื้อเรื่องอีเอ๋อะไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วเนี่ย It's just a question of how crafty I need to be. To the outsider, the realm of consciousness is a very abstract concept. Luckily, I'm A's familiar, so I can sense her rough whereabouts. In other words, even though I can't pinpoint the exact spatial location of this realm, I can still send you to where A is. So, it's abstract, but has a location, but you don't know where it is, but you can still send us there. What? Yes, no need to try and understand it. Let me put this simply. Right now, she is surrounded by chaos. Everything is turbulent and disordered. If you try to force your way in, you could be swept away by a giant wave that sets you down in an unknown corner of space-time. This is precisely why when entering the plane of euthymia, it's much safer if you place your consciousness in a physical object first. What? Alright, well, I might see you then. You two can go in. Suit yourself. Worst case scenario, all we stand to lose is A. So what's the big deal? Paimon had it up to here with both of you! Oh, fine. Paimon's coming too. Oh, well, if you're quite sure, then of course. Now, I shall send you on your way. I say. Oh, nothing. It just seems extraordinarily chaotic, that's all. My suspicions have been confirmed. By the way, remember to focus constantly on your heartfelt wishes when you enter inside. Only a strong enough will can prevent you from being swallowed by the giant waves of abstract space. Only if you are strong enough can I deliver you to the right destination. Well then, the door is open. Hop on in. I'll stay outside and provide what stability I can. I'll be ready to respond if anything happens. I'm placing my god in your capable hands.
For my sake and for Inazuma's, please, bring her back. Rico, you better know what you're doing. That's enough chatter. Get to work. Remember to focus constantly on your heartfelt wishes when you enter inside. Only if you are strong enough can I deliver you to the right destination. Huh? How can this be? You have returned. But how were you able to get back in? And how come you have not changed at all in all these years? This is a duel to remember. It is as if we have returned to the moment when the laws of eternity were first established. Your will today is as strong as it was back then. Over countless battles, not once have you lost, and never have you shown the slightest hesitation. Had I made all enemies of eternity stand against you, you still would not have wavered. For your firm commitment to enforcing the rules, you have my admiration too. You bring honor to the title of Guardian of Eternity. Now these two return once more to ยัง this ไม่เคยดู space. แนโนภาคก่อนหน้านี้ที่มันทำเลย An เหี้ย inevitability มัน of เอามาทำ ไม่ ให เคยดู เคยดูไหม Then แล้วพี่รู้ไหมว่าไหน EA final duel, the conclusion to that which began 500 years ago. Final duel? ไม่รู้อะมัน So เหมือนกัน you're มากเลยไหม finally willing to ตัว EA คือตัวที่ถือดาบ แล้วโชกุนอะ โชกุนคือตัวที่ถือง้าว I'm going to be the start of something new. โชกุนก็คือตัวที่เป็นบอทอะเป็นร่างบอท The อะ time our duels took to fight was long enough to witness the rise and fall of nations. The energy they consumed, great enough to vaporize the ocean and turn day into night. เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันแปลงเป็นซูเปอร์ EA เนี่ย เห็นไหมแต่เนื้อเรื่องมันก็จะสอนวิธีลงบอสรายสัปดาห์ตัวซูเปอร์ EA ด้วยนะ ถ้าอยู่ในโดมอย่าออกจิวสั่งตายคือถ้าออกไปอะตายแน่นอน ตึงเกม This is the end. หลังจากเนี้ยโอ้ตอนหนูเล่นครั้งแรกอะหนูเล่นเป็นซับไทยอะโอ้น้ำตาซึมอะ But it seems my belief was เนื้อเรื่องเกมมันดีนะ and แต่ว่า I ต้องปฏิบัติต่อนิดนึง underestimated อะ your spirit. จริงคือเดี๋ยว But a will that cannot be eroded has no way to embrace the future. You need not worry about the future. And you aren't alone. I know your power more than anyone else. Had I relied upon my strength alone, I would have lost this เราเล่น duel ถึ for งคอนเทน sure. ต์ยัง Yet, หืม my ที่ไหน reason อะ เดี๋ยวเรื่องคอนเทนต์นั้นก็ทำน้ำตาซึมเหมือนกัน martial prowess and redrew ไอแมป my ที่เป็นอา limits. รีนาป่ะ I ไม่ now แบบที่ carry เป็น the เมือง gaze น้ำ of อะ the myriad of เมือง expectant น้ำเมือง eyes น้ำเมือง that น้ำไม่ look แต่ to ยัง the light in the heavens. And whenever I think of this, I feel something stirring within Muso Ishin.
The blade that I inherited from Makoto seems to be trying to guide me, to encourage me. I noticed it also. Just now in the heat of battle, it seemed to unleash a new and unfamiliar power. This power is beyond the limits of my understanding. This blade belonged to Makoto. Perhaps it can only respond to me with its full power when I truly understand and believe in her. มาโกโตะคือพี่สาวฝาแฝดของดีเออะ I had the feeling that she was by my side once ไอรู้ again. ใช่ไหม It was at once a familiar feeling อะไรนะ and a strange one. Makoto barely wielded a blade in her life, and yet her blade brings me closer to her. You have my approval. Your present will is not the product of erosion. I shall no longer stop you from attempting to modify the rules. From this day forth, this body will remain your assistant. I won't design any more rules that can never be changed. You used to represent my past, but from today onward, you are me. Makoto never saw me as a fearless weapon. Likewise, I should not regard you as a mere tool. You truly have changed. I suppose this is what humans call growth. I understand. I shall become your shadow, just as you were once Makoto's shadow. The duties I perform will not change. But as a warrior, I look forward to the chance to fight like this again in the future. Do you say this because you have not yet reconciled yourself with your defeat? It was simply a new experience for me. One that is worth reliving. Have you finished fighting then? Like, for real this time? Hello, A. And greetings, those who have come to bear witness. I am Raiden Makoto, the previous Electro Archon, who failed in my duties and left you all to pick up the pieces. Makoto? I'm so happy. You've come so far. I always knew you would make it here in the end. I left a faint fragment of my will in Muso Ishin, so that in the moment that you unleashed its full power, I too would be released. A convoluted way to reach you, but... well, you held such deeply entrenched views at the time that you wouldn't have listened to a word I said. There was no time to wait for you to have a change of heart. Please forgive me. All I could do was find some way to wait until you came to me. But... you never mentioned this to me. Everything happened so suddenly. I'm sorry. I've always felt terrible for having to entrust Inazuma to you all of a sudden. I should have been the one to impart these ideas to you, a little at a time, to dissuade you from your pursuit of stillness. Did you know what was about to happen in Conria? I had some sense of it. That place was not somewhere that any Archon could afford to ignore. In my present form, I can no longer perceive time. I don't know how long we have been separated before this reunion, and I don't know what Inazuma has experienced in the meantime. But I know that this must have been an extremely arduous journey for you. And I'm sure you must have wanted to shed tears many times along the way. Don't look down on me. See? You admit it. มาโกโตะ It was with this possibility in mind that I left a parting gift for you. Something to soothe Inazuma's pain. Here, take it, before my last shred of consciousness fades away.
But it is you who must take the most important step. The light turned into a seed? The miracle tree that blesses the people, in this moment new to the world and yet to be known. When to plant it, where it shall bloom. She who brings it into being must let her heart and dreams decide. Grant it life, eh? Is it really? Eternity extends time into infinity. Dreams illuminate each moment within. When both shine in unison, the sacred Sakura blooms from the darkness, finally free from the clutches of the heavenly principles. Now the nightmare has dissipated, and reality is made whole. The vision we both yearn for is still further ahead. My only regret is that I cannot witness Inazuma's future, nor can I walk this journey with you. Do you know, I am so happy right now, because my final wish has now come true. Your polearm once protected me from countless calamities. For this, I've always felt indebted to you. Though I could never repay you in full, this sacred Sakura will buy you some time until you are ready to awaken and embrace the new. What do you think? Did it do the trick? This time, it really is goodbye, eh? Goodbye, Makoto. ต้องไปเนื้อเรื่องของเมืองไม้กับเมืองน้ำอ่ะนั่นน่ะเพนยินของจริงเลยอ่ะ เมืองไม้อ่ะเหมือนจะเล่นไปแล้ว ถ้าเมืองไม้คือเรื่องที่เพิ่งเล่นไปนะ เมืองไม้ที่ตอนที่นาฮิดะไปเจอลูกเทวดา ยังจำชื่อตัวละครไม่ได้ พูดต่อไปเผื่อนึกออกว่ามันใช่หรือเปล่า ในเรื่องเมืองไม้จบไปยังไง is a concept intimately connected with time. มันมีตัวละครอะไรบ้างเมืองนั้นนะ When you begin to touch on eternity. นึกต่อตัวที่ขี่ลูกข่างจบไปแล้ว ตอนที่นาฮิดะไปรักษาต้นไม้ยัง ไม่คุ้นอาจจะผ่านไปแล้ว ไม่น่าจะยังนะตอนเรื่องนั้นแบบยังไงก็น้ำตาซึมอ่ะ Perhaps that is the reason why you were able to return precisely to this point in time without any problems. And yet, that sense of disorderliness has now completely disappeared. I don't fully understand yet. But my intuition tells me that the reason for everything, it's that seed. Well, I'm not convinced that it was Makoto's power alone. I know what you mean. Perhaps a higher power really was involved in all of this. But whatever the explanation, her solution is what saved us all. Without the sacred Sakura, Inazuma would likely have been completely swallowed up centuries ago by that disaster and the filth. I know you've always perceived there was something special about the sacred Sakura. But to me, it has always been there. You've tried in the past to prove to me that there's a connection between the sacred Sakura and Makoto's consciousness. But unfortunately, you never did persuade me, did you? No. But I understand why now. It was because the sacred Sakura hadn't even been planted then. But don't you think that tree looked a lot different than how it does now? The sacred Sakura is within my purview at the shrine, so obviously I get to prune it exactly how I like it. Ugh. Now we see who's pulling the strings. I'm joking.
That tree has been through a lot since it first sprouted. We have the loving care of Kitsune over the ages to thank for how it appears today. And obviously I played my part too. It's fair to say that very little time passed between the moment you came out of that realm and the moment you re-entered it. But in that same time, centuries of battling took place on the inside, did it not? Traveler, if I'm guessing correctly, you were repeating your wishes to yourself in your mind, weren't you? At that time, I could sense A's whereabouts, but I also sensed anomalies in the flow of time within that space. Suffice to say, time added a whole new dimension to our search. Simply establishing a location was not sufficient. Fortunately, your will was strong enough that the turbulence carried you to the moment in time most likely to be the intersection of all that you were wishing for. The flow of turbulence may well have been influenced by Makoto, but it took everyone's efforts combined to ultimately help A. So this time, it looks like thanks are due to you. Does that mean it wasn't by chance that we ended up at the final duel? We were always meant to be there to witness what was going to happen? I thought that the flow of time was the same on the inside and the outside, so it was a great shock to me when the traveler reappeared. My first thought was, has a great disaster befallen Inazuma? But it turned out you had come to rescue me. You came for my sake, to help me reach the best possible outcome. You too have my thanks. You have done much for me, and I will never forget it. Hey, how are you feeling now? My body has fully recovered, and the Shogun's will no longer fights against me. Always thrilled to hear you're in good health. But I was really asking about your emotions. Have you managed to calm down? After all, you saw Makoto in there, didn't you? I only heard her voice. I wouldn't say I saw her. I'll be fine. It brought a few things back, of course, but I've made my decision to move forward. I have to say, this has reminded me once again just how brilliant Makoto was. She predicted all the ways in which Inazuma's future could unfold, all the way back then. She even factored my immaturity into her plan. It's all thanks to her that Inazuma lived to see this day. I just planted a seed. Yeah, it was thanks to everything you did that you got to see her again. That's amazing! Thank you. Today, at long last, you and Inazuma finally emerge from the shadows cast by the events of centuries past. Makoto and you are Inazuma's past and future,
and both are indispensable. It's rare to hear such comforting words from you. I graciously accept them. Oh, come on. You only think it's rare because you never used to listen to a word I say. Makoto said the exact same thing. Great minds think alike, hmm? I wonder, does that qualify me to maybe take the position of Shogun for a couple of days? Actually, no. Forget that. Far more trouble than it's worth. We will have to end the frivolities there. There is much work to be done. The Shogun and I will closely review the Inazuma of today to find out where things currently stand. Then, we will give careful consideration to the future. After that, I will abolish the Sakoku Decree. Really? That's huge news! I am no longer pursuing an eternity defined by stasis. In which case, there is no further need to keep the nation under lock and key. I don't doubt that many challenges lie ahead for Inazuma. I'm looking forward to it. จบแล้วเนี่ย เยี่ยมมีเหตุผลที่เล่นเควสนี้โอ้โห มันเควสอะไรแค่นี้เลยวะอ๋อปิดหมดงงเลยเควสนี้มันบังคับเล่นมันจะต้องเล่นอันนี้อันนึงใครเนี่ย โกโคมิ accept แล้วกัน โกโคมิไม่ค่อยมีอะไร ต้องเล่นไม่เล่นมันไปต่อไม่ได้ไงในเรื่องหลับบังคับเควสเยอะเกินเควสตัวละครค้างเพียบเลยเห็นนะ ผมก็ค้างเทียบเหมือนกัน น่าจะใช้คำว่าทุกตัวเลยนะนัดคลายปะทำลายให้ดูด้วยพวกนี้จบไปแล้วนัดลานนัดใครไม่มีอะไรเลยนิ่งหมดเลยนัดลานเข้าไปนี่ด้วยยังไม่ถึงอีกยาวเลยซูเมรู้ไปถึงไหนแล้วน่ะเมื่อก่อนไม่มีไทม์ไลน์ให้ดูนะจริงทูมายังไม่จบยังถึงไหนไม่รู้อันนี้คือเส้นย่อยใช่ไหมโอเคดีก็น่าสนใจเล่นตามเส้นนี้ก็ดีไอ้บทอันนั้นน่ะมาทีหลังเลยมั้งเพิ่งจะมาไม่นานนี่ซูเมรู้ดูมาครบแล้วนี่ถ้างานครบแล้วซูเมรู้ซูเมรู้ยังค้างซูเมรู้คอนเทนเหรอคอนเทนนี่ไม่เริ่มคอนเทนเนี่ยคอนเพนเลยแหละบอกเลยดีเหรอดีมากโอเคงั้นเดี๋ยวเก็บไว้จริงๆถ้าพูดตามเนื้อเรื่องนะหนูให้เนื้อถ้ายังไม่นับอัตลานกับหนองคายนะอัตลานหนูยังเฉยๆหนองคายยังไม่ได้เล่นแต่ถ้าในมุมมองหนูเนื้อเรื่องหนูให้ซูเมรุอันดับ1แล้วคอนเทนอันดับ2ในแง่ของความละเมียดละไมอ่ะคือดีมากแบบน้ำตาซึมอ่ะดูแหละเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เพราะว่าคุณนึกว่าจะซูมเอาได้เยอะกว่านี้แค่นี้นะคุณพระเพียบเรื่อยๆพอแล้ววันนี้พี่พอจริงๆละไปแล้วป่านเจอกันครับผมก็จะนอนเหมือนกันบายจ้าฝันดีจ้าไป